khen lo ngawl, samgi bang khen kei ni. Sianin siam hen nun nuam zaw bang hei ni e. Hong ngai i. Ngai a lungkituak tawngdam mi ciamte, phuh bang kho in siangtho mah a ciang zuan ding. Tul le zual lungawi za mu bang i kingaihna, no bang tul lo kum sawn ni a bang khum hen. Ngai aw nang lo in mah ciang suan gamla, nun a nuam zongin al bang i ta zong maw. Sina gi bang khen lo ngawl, samgi bang khen kei ni. Sianin siam hen nun nuam zaw bang hei ni e. Hong ngai i, hong i zaw ciang a tawntungin hong deih ning. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le sei sunsun bek hi. Tu le tak bang tawi khawm ding. Ka nem in ama ding thupha hisak aw. Hong ngai in. Hong it sawn in. Nang mah hi ciang a tawntungin hong deih ning. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le sei sunsun bek hi. Ka lungmuanna, ka thahatna, ngai aw nang le sei sunsun bek hi. Ngai aw lungkituak, tawngdam mi ciamte, phuh bang kho in siangtho mah a ciang suan ding. Tul le zual lungawi za, mu bang i kingaihna, lo bang tul lo kum sawn ni, a bang kum hen. Khai le, i hunte in cingto ta ahih manin ah, tuni i sanggampa i it ahi Tunpi le Nenemte kitenna mopawi sim ding le uap dingin ah a pai meltheih tanaute sanggamte hi ta leh pawlpi mi khempeuh tungah a masa in ah tutna a nuam hiam cih a masan kidong nuam hang ei guai. I tutnate a senpi hia le a mailam theithei zong kikhinsuk lai unla, hong tung nungte a nung lamah tusak mah in ah a tung masa tata a mailamah kikhinsuk in ah i hunte kipatna lamah paito nuam hi ta hiang cih kigen nuam hang ei. In ah kipatna dingin a masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Piancilna a lian 2. Piancilna a lian 2 a neu 22na sungah Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah Tungpi le Nenemte kitenna sungah a uap a pai mimal kim khat ciat, mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah i hunte kipatna dingin ah Upa Joseph Lianpi in ah kipatna thungetna a man neihsak ding a, tua khit tak ciang i hunte a ban in ah zomto hi ding hi hang. Jesu min tawh amah a sam hi pah ni. I hunte Topa tungah apna nei ni. Lungdam ung Topa, nong hehpihna hangin lungdam thu ka hong ko hi. Tuni-in na tapa Tunpi le Nenemte ki-itna hangin pumkhat suahna nei thei dingin ah hun pha cidamna hong pia Topa na tungah lungdam thu ka hong ko hi. Tuni-in hunte a kipatna pan a laizang a tawp dong nuamtak makaih hong ompih in. Lasak nading hite hi taleh Topa maban omna khempeuhte sungah nawngkainate om het loin Topa Pasian in tuni-a kitenna hong pai na tate mimal khat kimciat i nuntakna sungah mailamah zong ki-itna hangin ah ka nuntakna sungah ki-itnate khang semsem in khangnote tampi takin zong mailamah nangma i biakbuk siangthote sungah hih bangmah in ah nangma tungah lungdam ko, nangma tungah kiciamnate nei-in pumkhat suahnate ka neih theih tawntung theih nading unin mailam ka neih lai ka nuntaknate uh le ka hun uh kipatna pan a laizang a tawp dong nuamtak nong gualzawhpih ding unin ka Topa Jesu khat bek min suangin lungdam thu ko in na khut sungah kong ap hi. Lungdam hang ei leh, tuna hunte a ban a zom to hi pah ni. Siate in ah mopate tawh mun hong la ding a, tua mun hong lak sungin ah la bulletin sungah a nung lamah om in cin ah. Hih la i sak sungin ah siate in ah mun hong la ding uh hi ci. Pasian in kitenna pawi bawl khin zo hi. A siangtho innkuan a suak dingin a kicing innkuan khat a suahna dingin a siangtho nuntakna nei ding. Lungdam takin nuampi ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah i lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna bei ciangin Jesu in tapidawte a it manin a nuntakna hong piak bangin hih zi neipa in zong tua bangin hi hen. A siangtho thuhilhna zui ta hen. Lungdam takin nuampi ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah i lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna bei ciangin Topa in khut sungah hihte om ta hen. Amau sungah khantohna om hen. Kithutuahna lungsim om tawntung ta hen. Thahatna teng nang a ding zang hen. Lungdam takin nuampi ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah i lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna bei ciangin. Lungdam ei leh, tuni kitenna bawl dingin ah hih lai munah mopa le a pawl teng mun hong lak khit ciangin ah kitenna i bawl theih nadingin ah monu hong lutna hun hisak ding hi hang, monu apna hisak ding hi hang. I monu ngap dingte in ah hong kiginsak henla, tua sungin ah Mangsian in ah keyboard hong tumsak in, tua sungin ah monu hong lut ding a, a nung pan Hong tunna ciangciang i pahtawina piakna in ah dingkhawm litlit ni maw. Tuni tunpi Pasian in leitung a nuntak sung tawntung a dingin nupa pumkhat a suahpih dingin ah a lawmnu a zi ding kua in hong ap ding na hi uh hiam? Keimah a sanggampa Pau Khan Tuang in ka sanggamnu Lia Vung Sian Nem pen kam tawm khat tawh vaikhakna tawm ka nei nuam hi. Tu-in ka sanggamnu Vung Sian Nem aw, nang pen kong it mahmah uh a, ahi zongin ah Pasian in nang a dingin ah a nak uh, nang a dingin ah hong it mahmah na lawmpa ding khat hong pia ahih manin ah ka lung uh a dam mahmah hi. Tu-in ka sanggam sung panin ah ko kong it loh man hi lo in ah ko tawh kibang hong it khat ngah na hih manin ah lungdampihna kong gen hi. Tu-in na manawh nadingte ah nangman na mailam khuat inla, na pasalte it in, ko na sanggamte, na khuapih, na tuipih, na pawlpi mite nong it a leh, na pai nading na teekte lam manawh in hoihtakin hong om in cih kong vaikhak nuam hi. Tu-in ah apna kong nei ding hi. Tuni-in ka sanggamnu Vung Sian Nem pen Pasian mai le mipi mai-ah tang Thanglam Tun tungah phalna le apna kong nei hi. Amen. Khutbetna pia dih ni, pahtawina pia ni. Mipite tukik ni leh. Mipite bek ahi maw ka tutsak. Etlawm takin ah monu a sanggampa in ah phal takin ah vaikhakna tawh apna hong nei khin a, zipipa in zong lungdam takin ah na sang na dawn pah hi. Tu-in ah i neih zel bangin ah mopa in ah monu maihonna hong neihsak ding a, mipite in i tutna panin ah pahtawina a ging thei bangbang, ei ut bang suahtak bangbangin ah pahtawina pia ding hi hang. Mai hong hon nadingin ah mopa a gen hi nei leh. Oh, sawl kul kei ei tuate pawl. Siang mahmah cihna hi maw, kidat laih pah lian. Lungdam ei leh, mopa in bel buah pia khin pah ziau ahih ciangin ah monu lungkim lo thei tua dan ciang. A nungsangah nang ngah kha in kei ngah kha lo cih khong om thei cia maw. Monu in zong mate, U Tun, kei a taktak hi na cia leh a buah khat hong pia diau le. En vo, en vo. Hei, kilawm i sa hia. Nuam takin ah tutna mun la kik phot nei leh. Khai le guai. I lawm i sa hia le, i lungdampi hia le. Tu-in ah siate le, sia le monu mopate in ah mun hong la khin zihziah ta ahih manin ah, khatvei amau teng i lungdampihna in ah khut bet lai ni guai. Amen. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I lawm i sa hia guai. I lawm lua mate. Nak i lawm i zihziah bek tak. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Tuni in ah, siapa'n zong sawl man lo liang in ah, mopa pen in ah ngak zo nawn lo ahih manin ah lungdampih mahmah hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen bang ni a le guai. Tuni pen kua ni hi ding a le. Hih tengah kua ni a le, Tunpi le Nenemte i kiten ni bek tham lo in ah amau i lungdam pen ni ding hi mawk hi. Ahi a le, i lungdampih tek hia guai. Bangbang ahi zongin ah i lungdam kei zong amau i lungdam pen ni hi. Ahi na, a lungdampih lo zenzen zong i om khak leh ni tum veve ding a, khuavak veve ding hi. Ahi zong tuni pen amau a dingin ah a lungdam ni pen uh ahih manin ah i lungdampih theih kim ding Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdampih mahmah hang ei guai. Tu-in ah etlawm takin ah amaute in tut khit tak ciangin ah, mopa le monu pahtawina la sam nuam ahih manin ah, pahtawina la hong sa dingin ah Esther Nuam amah a masa in ah sam hi pah ni. Tua i sap khit tak ciangin ah kitenna lamah paito suak ding hang a, kitenna hong neihsak dingin ah Reverend Ngin Khat Thang in ah, aman kitenna hong zangto suak ding a, amah hun khempeuh ap hi to pah ding hi hang. Mangla ahi You're Still the One cih tawh Sia Tun le Siamah Nenem lungdampihna la hong sa nuam ing. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I run for life. You're still the one I want, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. Glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. You're still the one I run, the one that I belong na lamzing pian in maw. Zan nitak a hiah blessing Mungpi, Sia Mungpi cih dan a kum 40 khawng phak khit teh a kisam om zel e. Nih i thuap zong khat veivei miksi tai khawng bang thei lai in maw. Lungdam hang ei, tuni in ah hiah Tunpi le Nenemte Pasian amaute geelna le vaihawmna nuai-ah cidamna hong pia in ah, a nuntak sung tawntung uh nupa pumkhat suak dinga lungkim taka mate, kiciamna la dingin ah Topa in ah hih lai munah hong khai manin ah i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa ing. Amaute ngel hangin ah eiteng hih lai-ah kituah thei manin ah, amaute ngel tungah nambat khat mate i lungdam a, Pasian hong hehpihna hangin ah eiteng zong Pasian in ah hong ompih, cidamna hong pia, hih lai-ah Sia Mungpite nupa, Sia Piangte, hia lamah Kawlgam pana hong pai Sia Mungte pawl mate, a lawmpa min thei pak keng in ah siate zong Kawlgam pan mun tuamtuam pan hong kihel thei, tuni amau nupa kitenna sungah eiteng Topa in hong kaituah ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. In ah dengin ah ka zak ngei loh thupi ka sak mahmah khat, Moab pa in ah vaikhakna le lungdamna le apna, tua teng hong neih ciangin ah ka dek khawng hong hik pian e, ka ci khawng hong zekdek takin ah, bangci dan hiam aw, ka lungsim khat panin ah a lai thupi mah si e, ka sanggamnu ci, pate nute kampau ding sen in ah mate hong pau ciangin ah thupi sa mahmah ka hi ve. Tua teng lian mah thupi pen tuni a amau nupa dingin a thupi pen hi ci mai ing. Amen. Mopawi khawngah i zak ngeingei loh maw, tua dan za citciat ka hi ve leh. Hih Malaysia kitenna zong tampi om khin napi in ah, hangin ah mo ki-apna ah tua dan za ngei lo citciat ka hi ve leh. Vaikhakna, deihsakna tawh, apna tawh, tua teng pen bel sermon hi ziau mai e. A dang gen nawn kei leng zong hoih sa ziau ka hi ve leh. Tua kiukiau mopa in zong ciamteh in, monu in zong nuntakpih leh tapidaw innkuan nuam a piang hi ziau hi. Amen. Ahi zongin ah hong ding ka hih teh tawm bek ka gen kei leh mate, siapa in tawm bek gen kei leh lah kicingsa lo mawk ding ahih ciangin ah mate, a ngaklah phial zong a mate, Tunpi in a ngaklah phial zong a, amau bel zan in ah tawmcik khat kigen ung in ah, kum bangzah kingai, bang hun, oh, sorry, nuam na sa lo ziau e, suakta kisa lua. Sorry. In, no kum bangzah kithei khin? Ka theih dan ahih leh, amau a nih a Kawlgam pan kithei in ah, a nih mah a Malaysia a nih a hong tonkhawm, hih tengah zong na semkhawm lian ei tam thei lo. In, nasepna pu khat sungah sem nei ua leh, mipi mai-ah kidong vet leng mate, a tuam a siate khawng separate meeting khawng neih kul sese lo a mate, publicly in ah kidong ziau in ah, no zong gen leu cin. Tua hi leh hih lai-a om tangval nungakte a dingin ah lesson pi khat hong piang ding a um ka hi ve leh. Na nih uh a hong tonkhawm mate, Pasian tawh hong tonkhawm. A nihna ah hih tengah na semkhawm lo. Ahi hang hih tengah kimu zel mate. Khatvei hong kikhawm in ah a nung lam kimeihset, hong kimeihset, ka lawmnu, ka lawmnu hi hong ci e man, sawt ta e ningkum. Ka lawmnu hi ci, na lawmnu bang dia meihset lo? Amah zum lua, zum lua ci-in a tuak khit teng kikhoppih nawn lo ve. Amah nguak hong tai thei in ah, hong pai ngam nawn lo maw? Ahih kei leh a mipi a zahtak takpi maw kici in. Aw, amah zong pawlpi nei hi ei kici in. Ke telsiam maw? Telsiam in ah tuni in ah, Pasian in ah thupha hong piaksak, amau ngaihsutna, amau geelna ciang bek hi lo mate, Pasian in hong geelpihna tawh, langnih nu le pate thukimpihna tawh, nupa pumkhat suahna kitenna bawl dingin ah, zan in ah ka tutkhawm, ka khawlkhop sung un ah nupa kiteng pumkhat suak dingte bel a tamzaw, nai lang nai khat peuhmah tukhawm in ah holim leng kei ka lunggulh mahmah khat ahih cianga, zani bel Zomaste lataih tuamtuam tawh zong, tua zahpia hun bel ngah khol lo, ahi hang ka kigen nop teng uh bel na kigen ci ni maw? In amau a kingai khin in, en kikhensak ding i ci phial zong a kikhen ding hi nawn lo. Ahi hang kingai, tawmvei ei, tawmvei kingai, tua khit ciang ah pawlkhat ei mite kingai vangvang, kidelh vangvang i nungak i tangval lai-a, sacia nupa kici e mate, ko khualam ah sacia nupa bang kizuizui. Ahi hang tawmvei khit ciang a pasal tai cih khawng maw, ahih kei leh a lawmnu tai cih khawng maw hi in, Malaysia ah tua dan khawng kiza ahih cianga tua dan a om lo thei dingin ah lunggulhna le amau kingaihna zong a takpi ahi ding deihsakna tawh in ah, ka kigen ding zo zong na kigen khin. In ah hiang tuni in ah ka gen beh nop bang om hiam cih leh Lai Siangtho i sim ma zezen in ci phial ning in. Nungin ah zong khangno hun ah ka gen sawm khat hi in, kum thak ah ka gen sawm le hun ngah lo ka hih cianga, hun ngah lo, hun ngah nawn lo ka hih cianga gen thei nawn lo in, a hun ka ngah taktak teh ka lungsim ah hong suak nawn lo, ka note teng ka et kik hang ka gen ding ka kampang piang nawn lo in, a hiang ka lungsim ah hong suak pen bang hiam cih leh bang hanga zi neih sawm? A nei hi ta ai ve maw tu na mah. In, mipiten nong ngaih kawmkawm un ah nungak tangvalten, hih lai-ah tangval pawlkhat zong om hangin, nungak zong om ding hi in kilamen hangin ah. Tun, tua ka gen ma-in ah khat hong nungkik pak leng. Amah pen a migi hiam migi lo hiam thei lo, nene min thei dei ve maw. Ka fa vengte uh cih dan leh. Numan ci maw. Numan. Tuate, bang ci a ci. A pasal ngawh zia. U langin thei vak. Ci ziau dan e, a papi ngawh zia maw tua dan. Ne min thei ta ding mate. U Tun pen a migi hiam, a migi kei hiam, a heh baih mi hiam, a sintom mi hiam, ahih kei leh a lungduai mi hiam, a gentel mi hiam mate. Nang kum nih na kithuah sungin ah thei ding. Hong lamen kai ve leh. I lawm ngaihte a koici dan hiam? A zulh zau maw, ahih kei leh a citak maw, cih mate na lawmpa pen. Tenpih takpi leng, hih pa in ka khantoh ni-in ah hong nusia lo takpi ding hi, ci-a na muang takpi hiam? Na kimuang takpi hiam? Hi phot zezen e, kiciamna a la hi nai lo maw? Hih pa pawh tenpih leng, ka nuntak sung ka khantoh ni-in ah hong it zo takpi ding hiam? Amah tawh innkuan khat, vai khat peuhpeuh, nopna, dahna, haksatna, lungkhamnate ah vai hong hawm khoppih zo takpi ding hiam? Cih na lungsim tawng panin ah na lungsim ah om khinkhian ding hi. A pa pen Siapi Suang Cin. Ko khua kum tampi, kei i tan nih tan thum lai-in ah ka naute, amau a laihilh, ka naute ciang a laihilh. Phunom panin ah suangpi ang pai ciatciat. Suangpi nai 3 sa dei deng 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 a kicih leh ciah. Butpi khat bulh puanten. Ciang seng khat teng in ah butpi khat ta bulh a hong pai ciatciat. A hang in ah lampi daitui tam thei ahih ciang a daingo nawk a hong pai ciatciat hi in. A migi mahmah. A kam i sawk zong a hong pet lo ding pa. Sia Suang Cin i tapa hi ahih ciang a ken ka siapa uh zong na na ngai mahmah ngei ka hih ciang uh a maw ko khua. Tua hang hiah Tunpi zong it tuam mai e. In nung in a kiciam nuh in, na pa in kum tampi ko khua sang siang sep man kei zong no kiangah lo api khang uk hong sem sitset kai maw kici kiciam nuh kai ve vawle. In tuni in a hih lai-ah amaute ngel hih ci-in, hih ci-in ci i bang hang zi nei a pasal nei khatna. A nihna, na lawm ngaih, na lawmpa, na lawmnu in na nuntak sung tawntungah hong ngai zo takpi ding. Dena ka gensa mate, zingvai nitakvai, ahih kei leh natna satna khatpeuh i tuah leh zong hong nusia nawn het kenteh, ci-a muanna takpi nei a na teel hiam maw? A thumna, amah tawh nungta khawm, semkhawm, bawlkhawm takpi zo dingin muanna nei takpi a tenpih ding na sawm mah hiam maw? Na lungsim tawngah a tawng taktak pan zi i kinei a, pasal zi khawng ta khawng i neih khit ciang a dan khat, i dan khat a kibat loh lam kithei. Innkuan sung nangawn unau ko bang 10 pha, 10 ka phak lak uh a pasal giat khawng hi in, ka lungsim uh, ka uk dan uh kibang khol lo e. Kei bang laibuam le sim nuam, saihpiu i mehteh mehngah pak khawng suan ding, saihpiu i bek bawl ding, ngan cing ding bang ci zen phial, ngan no khawi dingin tua dan khawng ka uk. Ahi hang hih dan khawng a piang cih dan a tuam, i uk dan a tuam. Ka sanggamte khat bang uk vet lo, ngan khawi ding khawng lunghuah uk lo. Sum zong ding, sum thalawh ding, hi lian kiau cih khawng i dan kibang lo unau sungah zong. Tua ahih ciangah nupa cih pen a kibang lo nih, a kibang lo nih background nih pen khat a kigawm ding hi. Tua ahih manin ah den a sanggampa tuang hi in ah a pulak pen thupi sa mahmah. Ruth Lai Siangtho sunga, Thuciam Lui sunga Ruth ci-a Lai Siangtho a om citciat pen mate. Bang hanga a thulu ah Naomi ci zaw lo a, a thu Naomi pana piang hi napi in mate. Judah mi ahi lopi hih lai mun santakah Ruth min om citciat hiam cih en lehang. Naomi in a tompakin gen lehang, Naomi in mo nih nei. Orpah le Ruth. A pasal tawh kusi, a teeknu Naomi in, ciah kik vo, na nungsang uh zuan vo, no a ding na mailam ding. Ahi hang Ruth in ciahsan nuam lo mate. Ruth a lian 1 sim suk leng 15, 17 lam sim lehang thupi ka sak mah. Orpah in bel a teeknu Ruth in, a teeknu Naomi in, ciah o, pasal dang nei lecin nang suan le khak nei ding, nang a ding hoih zaw hi ci. Aw, nial se lo, ahi na. Ciah pah vingveng ci ve maw Lai Siangtho in. Ahi hang Ruth pen in bang ci, a pasal a it mah bangin ah a teeknu pen pom bing bek khah nawn lo. Ci en hong sawlsawl nawn ken, ci liang kha se liangin, nang paina peuh ah kei pai ding hi. Na Pasian kei Pasian hi ta hen. Na sihna ka si ding, na kiphumna kiphum ding hing cin. Ruth in a teeknu Naomi pom hi ci e maw. Dena sanggampa thugen pen diksa lua e ken. Na mailam ding hi. I pu i pate na ci e ve mate. Numei pilte na ama khuat hi ci mate. Sumkuang in a liah khuat bangin numei pilte na ama khuat hi ci. Innkuan nuam, innkuan thupha sang, tapidaw innkuan hoih i suah nadingin ah i nungsang nusia cip dinga paimang ding ci hi lo a, ahi hang i khantoh nadingin, i picin nadingin mate, thupha i san nadingin i sanggampa kamvai khak pen thupi sa mahmah hi. Na ma khuat in, na pasal it in, thupi sa lua e ken. Nakpi a thupi sa in, nem a dingin ah zong thupi sa mahmah hi. Tua mah bangin ah pasal a dingin ah zong a thupi pen bang ci hiam cih leh, zite it ding. Zite in pasalte it un a cih mah bangin pasalte in zong na zite uh it un, Paul in ci ngiat ei maw. Efesa a lian 5 a neu 24 pan simsuk leng a tawp dongin ah, pasalte na zite uh it un. Na dangte it kei un a ci hi lo napi in, ahi hang a bulpi ah na zi mah it pen a nei ding hi ci ngeu lian ei maw. Na dang i sanggam i unaute itna bel a tuam khat hong hi kha ding hi. Ahi hang zi i neih ciang Lai Siangtho sungah pum khat ci ahih ciangin ah, pasalte in ama pumpi a it bangin a zi it ding hi ci ahih manin ah, tuni-in ah, note ngel a dingin a thupi penpen khatna kong vaikhak nop ki-itna mah ahi pen hi. Tua mana 1790 le cih khawnga leitunga mi minthang Napoleon mate thei veng maw? Napoleon in bang ci hiam cih leh, Alexander te galkap thahatte in ah amau thau khawng hiam nam namsau tawh teipi tawh gamkuan in ah ngalsim in ah gamla uh hi ci e maw? Ahi hang Jesu in ahih leh bel itna tawh mi tampi la hi ci. Amen. Itna tawh a kila, itna tawh a nungta i hih ding thupi a, tua nambat khatna i gen nuam a, a nihna ah i Lai Siangtho sim nadingin ah Jeremiah a lian 29 a neu 6na ah kamsangpa in Pasian teltuam mite saltangin a om tak ciangin a vaikhak, laigelh in a vaikhak hi. Zipi unla tanu tapa nei un. Na tate uh ading mo khak un. Tua leh na tate un zong suan le khak hong nei ding, tapa tanute hong nei ding hi. Kiam kei unla, bangci, pungzaw un ci mawk. Khat veivei siaten amaute nih hi nawn loin bangci ek a hia, thum ahi ta ding uh hi, a ci khawng om thei dan ahi ve maw? Ken bel amaute pen nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi, Lai Siangtho i gen pen mah thupi sa e. Kipgiau sia, kua i hong hilh hi se hiam aw hi zong. Amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi cin. Hia nih na mu lai uh hia? Kimu lo mate. Hia nih mu hi veng maw? Hia nih na mu lai uh hia? A dawn a kimuna. Naupang vai thei hi mate. Koi hi tengel dong ni. Nih hi ven maw hiah. Na mu lai uh hia nih. Naupang vai mahmah. Khat veivei i naupang vai a hoihna khat om ahi ve. A yang a na khempeuh a bel upna thu khawng a naupang vai ding ci lo ve mate. Picing ding cin. Tua lote vantung thute pawl a naupang vai ding hi ci mate. Ki-itna lamsang khawngah naupang vai le hang lemziau ei maw. Kitawng a mante hong pai a ne ding cih khawng i pai maw naupangte. Tua ahih manin a nihna i gen nop in ah kiam kei unla pung un ci. Abraham tungah Pasian in a kamciam pen Piancil a lian 13 a neu 16 a sim le hang. Lot tawh a nih in a tonkhopkhop ciang bel Pasian in ah thupha pia thei lo ci ei maw. No zong kingaingai leu cin, kingai tohtoh leu cin bel nuam semsem kha ding ahi ve. Hiah tangval pawlkhatte a gen nuam hi tuan khangin lawm ngaingai pong lel dingin khensatna kician la nei lo ding, hong ngai mai, ngai mai cihcih din khensat a decision bawl a kiteng nei cih khawng a om kei le maw, lawm ngai a bangci di, thapai den kei di. Hua pa bangci dan a hia tu tan vei mopawi simsim khawng kici mai lel ding maw. Mi mopawi simsim zum lo maw, hemham khawng kici mai dingin lawm ngaih i neih khit ciang khensatna nei a, aw, hong ngai ing ei ken, ken zong hong ngai ing ei, nang zong nong ngai hia, khensatna a om cianga nupa kisuak thei. Idea tun nem. Bang ni lianin a phi hong pia a, u tunin tua ni, tua hun cih khawng na ciamteh khinkhian tam thei lo. Bang ni liana kingai, kiteng, kingai a phi kipia. Pawlkhatte na hong gen vel om ai ve nih le thum. Sia tua tawh kingai pian ingin ci message hong kha, nong deihsak hia, hong dong ngam om ei. Thupi ka sak maw, hong dong ngam om ina, hoih na sa hia hong cin. Aw, nang khensatna zong thupi in, tua na khensat mai na bel Sia Job Thawng Nawi a cih bang kek ina thu ngen inla, thu na nget khit ciangin ah kua tawh kiteng leng, kua ngai leng, kei a dingin hoih pen ding hiam cih zui, zui ci zen, ma zui hi lo ai maw. Teel ding, select mate teel ding, choose. Na teel khit ciang tua na teel pen ngai ding. Na ngaih khit ciang a teel panpan hi nawn lo ding ci ai ve maw. I kingaih kei khit ciang hua lamah zong a hoih khat om ngai kei, hua lamah om kawikawi kei ta maw noi. Zi neih ni bang nungak mel hoih khat mu lai cih khawng hi peuhmah le maw. Ka laisai tua peuhmah piang lo ding ahih cianga i teel mah a thu ngen a, tua ciang teel a, tua i teel pen lian mah zong i ngaihsuak ding a thupina na hi maw. Tua ahih manin ah hih lai munah i gen kantan to ngawp mai ta hangin ah, bangbang hileh Abraham in Lot tawh a kithuah khopkhop laisiah Pasian piak thupha sang thei lo ei maw. Kitenna i bawl masiah i kingaih laitak a phi zong kipia mah hang e. A hiang kiteng nei cia khensatna na bawl kei leh kitenna om ngei lo ding. Mate khensatna om mana tuni hih lai-ah om thei hiang mate. Tua ahih manin ah Abraham in thupha a san theihna Pasian in, "Ei, Abram," ci zen ei maw, a min taktakah Abraham a cih mai-in ah Abram, Abraham le Abram kibang lo vemte. "Abram, nang thupha hong pia ding hi ngei. Na suan na khak vantungah," ei siaten vantungah cih ciang leinuai kawk hi a cih dan, "vantungah aksi simsin aw na sim thei a, leinuai a sehnelte simsin na sim thei a, tua bang tekin suan le khak hong pia ding hi." Tua pen bang hun a kipan hiam cih leh Lot tawh a kikhen lian ciangin khensatna nei a, a tuamtuak a om lian ciangin a Pasian a thupha pia hi ci. Kamciam pia pai. Pasian tungah thu ngen a, i ki-itna i kipiak tuah cianga mate khensatna i neih tak ciangin ah nupa pumkhat suak thei, Pasian a thupha hong pia ding. Amen. Amen. Tua ahih ciangin ah bangbang hileh Abraham tungah a kamciam Pasian in thupha kong pia ding hi ci. Thupha deih lo om lo hi ve maw? A hiang thupha i cih ciang pawlkhatten mit a muh theih, khut a tawi theih, lawn theih nam bekbek thupha sa uh e. Tua hi khin tuan lo, taksa pumpi kha ah Pasian thupha i cih a kimu thei lo. Mate, thupha tampi tak zong om a, kha thupha, taksa thupha zong om hi. Sum le pai, inn le lote bek thupha hi lo. Tua ahih manin ah Pasian in thupha a cih ciang hih lai munah Isaac piang nai lo hi. Suan le khak pia ding a ci hang pia nai lo hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah ci taktak a, ama hong kamciam i up i muan ngam takpi leh Pasian kiang pan hong pai thupha ngah ding hi hang. Tua hi leh bangci, kiam kei unla pung un a ci. Kamsangpa Jeremiah in a gen bang, hih lai-ah Pasian in Abraham kiangah, na suan na khak vantung aksi zah, liahseh nial zah ka phasak ding hi, a ci Pasian ahih manin ah, tuni in ah i nuntakna sungah Pasian thupha deih lo om lo hang a, suan le khak tapa tanu a deih lo om lo hi hang. A bilbel khat in ei mite pen tanu a nei tampi a neiten a kikal ah tapa khat mahmah deih a ci om. Tapa bekbek a nei leuleu ten tanu khat mahmah deih ci. Lungkim thei lo mate. Tua kawmkal ah a nei lo zong om thei e. Tua mana ken zan in ah ka genpih bang hiam cih leh, tua hi leh zi kei zong hi ing. Zi ka neih ding lian in ah Pasian in ta tua dan hong pia dingin, tapa tanu tua dan hi dingin ci a, a omsa tawh zi a nei hi lo ka hi a, Pasian in hong piak ciang a nei hi. A zenzen in tua bang hong piang kei leh na nuntak sung tawntung uh nupa pumkhat suak takpi dingin ah na lungsim uh a khensatna na nei uh hia? Na kiteng suak takpi uh dia? Ci mai kai ve ken. Khat veivei tua dan i gen zong pawlkhatte a ut bangbang khawng om thei lai maw? Kigengen in kiciamna khawng i bawl khit teh ut bang a om thei lai. Zite khawng nusia mang, ahih kei leh a pasal khawng taisan cih khawng om thei lai. Tuate in siate i kiciamsakna, siate a zong thupi a, tua sa thupi zaw lai-in Pasian thuciam a palsat hi. Tua mana Topa Jesu in Mate a lian 19 sungah, bang hangin ah Pasian in ah Mosi tungah, Israel mite tungah thuciam ahih kei leh covenant pia hiam? Hilh zawh lo a om na hih manun ah Pasian in ah na mite tungah thuciam a pia hi, ci maw? Pasian deihna bang nungta thei peuh lehang thuciam om lo ding hi. Palhgulhna, paktatna, nupa kikhenna, tuate a pianna, a pian khit ciangin ah hih bang thuciam Pasian a pia na na hi. Tua mana Pasian in Mosi tungah thuciam pia. Numei in ci ei Lai Siangtho a masa lamah. Ahi hang tu nai ciang a i Lai Siangtho in pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, pumkhat suak ding hi. Tua a cih mah bang ci, kuamah kikhen nawn lo ding. Pasal in a zi nusia nawn lo ding a, numei in zong pasal in kuamah kikhen nawn lo ding hi. Tua kikhen mite pen Pasian thuciam a palsat hi a, Pasian kiang pan hong pai mawhsakna thuak ding hi. Tua ahih manin ci Topa Jesu in amaute a ki-it takpi, a kingai takpi, a kitengte pen pumkhat hi ding hi. Kikhen nawn lo ding hi, ci bikbek e. Pawlkhat ten ta la nei thei lo ahih cianga zi dang khat nei leng ta suan le khak kinei ding ci ziau thei pasal pawlkhat om thei, awl ngaihsut e maw? Numeite a dinga khat veivei ngaihsun leng a baih tuan lo ding khat e maw? Numei lungsim pua hi leng tua munah nungin ah gen kiau kai ve. Online ah ka muh kiau khat hi ve aw, i online, i Facebook theih zong a hoih pawlkhat om veve maw, la thei leng. A hoih lo a tam zel hangin ah. Tua kua hi a, kua media le ka muh kiau khat om ahi ve, saupi zong mu man keng in ah, a kidong khat. Pitek khat mate amah nguak om. Pi nang pasal nei lo maw? Pasal nei mah ing. Kua hiam a mi thei nawn tuan vet keng e. Hong kidot hang maw, a source pen kua hiam thei nawn. Pasal nei mah ing, ahi hang ka pasal hong sihsan khin kum tampi pha ta. Aw, tua le nang ta nei lo maw ci. Ta nei lo. Kei ta nei thei lo kai cia ka pasal kiangah kikhen ni in nang zi dang khat nei in ka cih ka pasal in nang tawh kiteng khin, ken zi dang nei nawn lo dingin ka cih dong nang tenpih ding hong ci in, kei tawh kiteng kaih manin ah suan le khak nei lo hi, ci hiau e a zi in. Tua bang zah dongah a citak Zomi pate na na om e maw? Tuhun khawng hileh, ai, suan le khak nei thei lo, tapa zong nei thei ngap lo ci pasal pawlkhat ten a taw su in pusuak o a ci khawng om ahi ve. Zanzan a maw? Tua ahih manin ah ka gen nop pen in bang hiam cih leh, itna tawh khat le khat mate kidon a, kihehpih a, suan le khak i nei kei phial zong a tawpna ah nei lo ding hong ci lo kai maw? Tua ding khempeuh a lima omsa a zi a nei hi kei hang ka cihna hi. Tuate Pasian kiang pan hong pai thupha hi a ci hi hang maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-ah i tawpna lam dingin ah, a tawpna lam ding i cih kei leh lawmten, mopawi ni hi napi in maitai zo mahmah lo ahih ciang maw, sau sa lua pian ta uh a hiam thei lo. Sau khat veivei kei tha ngah lo leng kiten ni, mopawi ni nangawn zong minute 59 kua, nai khat bel ngen zo lo, minute 59 kua khong hun zang thei ka hih ciang a maw. In ah mopa monute ka innkuanten inn tun ciang, a na kei tak ciang mi sau vei pipi tu zo lo di ve nong ci thei in ah thuhilhna om thei. Aw, ei zong a thei lo hi kha ngei, deihsak lua ahih ciang a kici mah in, innkuan nuntakna, tapidaw innkuan nuam i suah nading i lunggulhna hi. A tawpna pen ah, tua leh Pasian in zi hong neihsak a, pasal hong neihsakna, note kiam kei unla pung zaw un ci, i pun nadingin, i khantoh nadingin zi hong neihsak, pasal hong neihsak pen bang ding a ci-in kidong hi leng, innkuan thusinna lah kah ngei lian nai ding hong um kei veng in mate. In ko, ka sia tangvalte uh bel amau ko papite sang bang thei zaw e. A la nai lo lian bek hi in maw. Tua dan khong innkuan, pate dan ding, nute dan ding khong tentan hoih takin a piasak leng ko sa siam zaw di amau. Amen. In, no bang na ci uh tam maw thei lo, na kah khin uh hiam? Kei bang kah ngei lo ngei e. Zi ka neih khit ciang lai khong pawlkhat simin tua tungtawn, aw, nupa i cih pen hih dan, a different background nih kigawm, ngaihsutna nih gawm ding hi maw. I zite hong kamtam pian le pasalte a thei lo kineih ding cih khong hanciam kei kul ta hi. A diak deuh a mi mai-a ding pian ko pawl mate hi a, Sia Piangte pawl, Sia Mungte pawl, sia mi mai-a dingding pian, zite khong tawh kitawngtawng cih khong pen bel hong nasia khol lo dei cia maw. I thungen zong kuaman ngai lo ding mate. A dang gen kei, i zite nangawn in zong ngai lo pah lim dei cia mate. Tua kua siapa khat a ya gengen. Ina biakinn a thu deih taka gen, ki-it ding, kingai ding, kilem ding cia gengen leh a zi in tua za lian ahih cianga ciahcing tenga puanlom zial a biakinn a puanlom teng tawh pai. Biakinn a ka pasal ithuai lua, hoih lua, biakinn a hileh itna tawh kidim. Cin biakinn a ngiak ding, biakinn a itna. Tua dan khat siate kua hiam a gen ngei khat za ngei ngel kai ve, a mi la thei nawn keng in. Biakinn khua ki-itna khong, mopawi khua ki-itna khong kigen ngaungau sa hiam, inn khong pana heh bakbak khong mate, hang balbal khong, pasal pawlkhat kiom thei maw, sintom khong, lungtom khong. Heh le sintom thuah lai, pawlkhatte, pasalte. Numeite nuakhat le uisan le loklawl thuah lai cih khongte, innkuan sung nuam thei lo maw. Tua ahih maninah, bangbang hileh kitelsiamna thupi penpen e, a tawpna. Nung mopawi nununga ka gen pen, tua tawm khat gen lai le hang, ka deih, ka lung thupi ka sak mahmah pen, innkuan a nupa kikal khawnga kitot theihna pen, pasal in zite thu study theihnopna theih sawm lo. Pasalten zong zite thu theih sawm lo. Ziten zong ka pasal koi dan bang duh, a khum duh maw, a al duh maw, a thuk, ko pau hiai a thuk. Na thei uh hia? A suk a ci zong om e mate. A thuk duh ko pau. Thuk cih ciang a thuk suk hi lo maw, deep hi lo. Tambaya dan e. Cia bang phul pah leuleu tua dan ngen te. Tuate sin nop lohna ci. Mikangte khat lai ka simna ngei a. Tua hanga ka pasal koi ci dan, koi ci dan cia a zi in thei nuam, theih nopna nei khol lo ahih cia, ahi bangbang tawm ahih cia, a pasal lungkim zo lo. Tua mah bang numei zong tua banga ama hih dan khat tawh om ziau ahih cia, a pasal ama tungah lungkim zo lo, nupa kikhenna, innkuan sung buaina a pianna tua zong hi ci e. A source khat ka sim ngei khat maw. Tua ahih man kei bang khat vei cianga, tunai bang ciang hong gen pak leng ka innkuante om hia? Hong tung nai kei deuh ahih teh gen pak nei maw? Gen sim pak nei. Kei bang niangtui ka la sai a, niangtuite bang kam khat dawn leng zan hak hi lian. Tua mana niangtui dawn ngam lo. Ahi hang inn lam coffee ci sen, hih tengah coffee a dawn vive zong om kha ning ina. Tuate sungah Malaysia Zomi coffee ci se kai ve va ka nupa ua. Nai nai a om in hang tuah kicite hi. Tua pen Tedim coffee tawh kibang pian nam viauviau ina. Tua bel lim mahmah in tuate ne thei. Tua lo buang pen hih inn nuai khawnga lawmten limsa mahmah a kikal gen pak leng i media siapipa Pa Thang bang na ka sep khop uh ciang lim tuaksa lua man Nescafe Ice sia. En leng lim tuak lua, a nek bang ciang i cil bang phul phial. Ken kam khat kam nih dawn leng i mu thei vel lo zan thapai cih dan ahih cianga ne thei lo, a hiang tua coffee kiau ka nek ciang limsa. Ka innkuanpih nun a man zong na zongzong in a bang dan hiam a nek theih. Zan ka ihmut theih loh cianga kei bek ihmu thei nawn lo hi ta. Siamah Nem na tua ciam thei lo. Khat vei le sawkphei cih dan khawng hi zel ahih ciang maw, sawkphei ka cih pen a thudang hi lo hi maw. Na lungsim sungah thudang in na tuat het kei maw. A nak ahi maw ka sawk pen. Amah a lupsuk ciang, lumsuk ia nak pah diahdiah e, hampha lua te ci den in eng lua kaih cia maw. Nang bel na lung a suk peuh le cin nak pah hi ve cin. Hampha lua te ci den, eng lua. Eng kaih cianga hampha lua te ci den. Kei bel mit si gega taleng i mit in biakinn sung khong hua khua tai dada. Pai dada, i lungsim i mu thei lo. Tuate bang ci. I khut hi cih phei. A nak a ging dada tengin ei i mu thei lo sem hi cianga. Tawm vei mek kiau lian leng. Ci lian ei cia tawm hong tang. Tuate tawm vei khong i khut hih kik leuleu, nak leuleu. I mu nai kei leng bang ci, i taklam hih phei leuleu. Numang pai hia thei lo, numang in, no hampha lel uh cia. Na ihmut theih kei uh le zong, na vei na tak uh a lum om lel in, lem lel, no ate lem, ko ate bel hi thei nawn kei. Hong ci se na. Hi sabuang hang ei numang, ihmut theih loh sim in a, nuam het kei mai. Hong kis bang a, hong san a, bang a. Taku kong san peuh mai ngei. Ci dep kai bek a Kawlpau a bang a cihna hiam bel thei lo. In ka gen nop pen bel bang hiam cih leh. Tua zaupi kong gen hang ka gen nop pen bang hiam cih leh. Pasal in bang dan lunggulh a. Numei in bang dan lunggulh. Bang dan duh. A thuk duh mahmah in a, a hiang a thuk a duh sungah a kha pia lehang. Ne thei lo di, mate. Limsa lo di ai maw. I sanggam lam ka lamte a cih dana bang ai a. Numeite hong paupau a. Khawl oh cia a khawl nai kei le bang ci ci. A pau a zo nai lo hi lel pausak in. Ci ci ai maw. Kei bang tua dante. Kong khak khian ziau in a puatu phei in ka siate nong hi le. Lai Siangtho sang kah lai a. Tui pai in la hai khat dawn in ci. Tua a senpi nai kei leh pai kik in la, dawn kik in. A tawm pen hai sang i bang dawn lecin nang zong na lung hong dai lel din. A paute pau pau lel din, hong dai lel di cin. Khat veivei ciang hi thei e. Khat veivei te bel hi thei lo in, pau lo ziau. Pau lohna tawh dawng kik. Mikangten bel ci mai ve mate, a hoih pen hi bel cin maw. Innkuan sungah ka gen nop pen bang hiam cin. Na gen pak diu, en pak sin tun. Nemin hong en hi ven. Hong et pen hong gen nop khat om le kilawm sa hi. Na tua ci hiam, u tua dan ko hi ciang tua ci hiam ci khat. Tun amau dong ni ngei. Ka tawpna dingin a, ci mai ni maw ka tawpna dingin. Tun. Itna, pawlkhatten itna om peuh leh vai a lem hi. Itna nei peuh leng na khempeuh a senpi hi ci e. Itna bek tawh na na senpi lo in kitelsiamna i neih kul hi. Tua hi ciangin ah, Nem, en pak aw, en pak aw, en pak aw. Tun en inla, Nem. Leitungah nungak hizah a tam laka Pasian in nang bang numei hoih kei hong piak pen lungdam taktak ing ei. Ci dih sin aw. En inla, lungdam sam ing ei Nem ci sin aw. He, na zau hia a cih, na zau hia? Za lo, koi mic khat ready, please. Dongsak ni. Tua khit ciangin a kiciamna lam, kamciamna paisak ni na. Mic tawi ngiat ho tun. A mic tawisak ngiat ho, amah tawisak ho. Hei. Kihelsak lai ding tun. Pulpit tungah. Publicly a, Topa Jesu in zong thu khat peuhpeuh ah publicly a gen ding, pulak ding ci a mate. Tua hi ciang leitungah mihing hizah a tam lakah, numei hizah a tam lakah Pasian in nang ci ciat kei a dinga hong pia. Ka lungdam lua hi. Kam khat helna kam khat gen dih. Leitungah numei tam cih takin tam lakah nang pen kei a ding Pasian hong piak ka lungdam lua, ka lungdam ngiat hi. Amen. Bang hang a lungdam lo ding en ve vua. Bang hang lungdam lo ding. Naupang i neih ciang a neu pan kipan nute paten kem nawi pia kem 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 in sum thalawh thei, nuntakna zong thei hong hih lian takte bang ci. Nu le paten hi lo in ah a pa ma pasal om muang khat in laziau dan tawh kibang e. Ken a leitung kam a gen thei in ah nek ding lian a Pasian hong koihsak. A nute a paten nek theih ding lian a nang tungah hong pia. A min lian a nang a lo kheuh a a ne ding lian na hi ve. Hamphat dan mate. Hamphat na kisa lai hia? Kong gen phapha dia. Tua mah bang koi tun nem zong ci ni. En ve vua tangval tam lua hi ven. Tangval tampi tak, pasal tampi tak laka hih bang pasal hoih Pasian in kei hong pia. Mate, pasal hoih ka cih ziau ciang maw, pasal, numei ten zong i phawk ding thupi ka sak pen. Pasal hoih, a mel hoih, pilna nei, leitung sum le pai nei cih ciang hi lo. A nuntakna Pasian zahtak a, a siangtho nuntakna a nei. Mate, hong hehpih ding, hong it ding, pasal hih bang na ngah khak pen kei hong lungdampih mahmah e. Nang na lungdam hia nem? Na lungdam takpi maw? Maih tawh na lungdam takpi leh hong dawng dih si maw? Nang bang lawmpa kong neih khak lungdam mahmah ing. Amen. Lungdampih lo maw no? Khat cisak lai ni. A kiciam kawmkawmna zong hi to dih. Ka nuntak sung tawntung Ruth bangin ah, Naomi te mota bangin ka nuntak sung tawntung nang bek mah it pen, ngaih pen a hong nei ding ka hi, U Tun. Na ci hiauhuau dia? Ci hiauhuau sin aw. Ci hiau leh. Leitung ka nuntak sungin ah, kei a dingin ah ka haksat hun ciang mate, ka haksat hun, ka dah hun ciangin ah hong hehnem, hong hehpih den dingin ah nang pen Pasian in kei a dingin hong piak manin lungdam mahmah ing ei, U Tun. Amen. Hei. Giah, giah bek. Tua pen mipi mai bekah pulak hi lo, Pasian mai-ah i pulak hi. Amen. Topan na pulak uh hong kipsak ngiat ta hen. Kiciamna hun i sak ning ding vawleh. Moliahte tawh hong ding khawm unla. Kamciam lakna hun hi sak ni. Nu le pate, u le nau, a kuamah ciat tuni-in ah Tunpi le Nenemte a nuntak sung tawntung uh Pasian deihna bangin nupa pumkhat suak a, innkuan lama tapidaw innkuan nuam a suak dingin Pasian geelna nuai-ah amaute ki-itna masuan in ah tuni sun in ah kiciamna la dingin ah hih lai munah etlawm takin ah hong ding uh hi. Tua ahih manin ah ei hih lai muna om khempeuh zong hihte in ah 2024 February kha ni 20 in ah nupa pumkhat suahna kiciamna la uh hi ci-a i theihpihna, i teci limlahna in ah i taklam khutte lam ngeingai ni. Lungdam ei le, khia kik ni. A nihna ah Tunpi le Nenemte Pasian mai le mipite mai-ah leitung na nuntak sung tawntung uh nupa pumkhat suak a kiciamna bawl dingin lungsim takpi tawh khensatna nei-in hih lai mun hong pai mah na hi uh hiam? Hong pai mah ung. Hong pai mah ung. Sia ahih manin ah i lungdam hi. Tu-in ah kiciamna hun hisak ding hi hang. Kiciamna hong lak ding uh ahih manin ah mopa le monu hong kilen unla. Hei, tua danin kilen unla. Mopa hong dong masa ning maw. Tunpi aw, Nenem pen Pasian thupiakna mah bangin amah itin lungkimsakin, dam taleh, na taleh, nuamsa taleh, genthei taleh, amah bek mah belin na nuntak sung tawntung na zi dingin tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Ka kiciam mah hi. Kiciam ing. Ciamin a kiciamna Topa'n hong theihpih in hong kipsak ta hen. Tu-in ah monu dotna i sak ni. Nenem aw, Tunpi pen Pasian thupiakna mah bangin amah itin, lungkimsakin dam taleh na taleh, nuamsa taleh genthei taleh, amah bek mah belin na nuntak sung tawntung na pasal dingin tenpih ning ci-in na kiciam hiam? Kiciam mah hi. Kiciam mah hi. Ciam in ah kiciamna Topa in hong theihpih in hong kipsak ta hen. Lai Siangtho sim ni. Hebru a lian 13 a neu 4. Mi khempeuh in nupa thu thupi takin ngaihsun uh henla, zite pen pasal tungah citakin, pasalte zong zite tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. Topa kammal in nupa thu thupi takin ngaihsun ding hi ci ahih manin, i nupa in ah i nupa thu mah thupi pen a koih a, Pasian thukhenna i thuak loh nadingin tuni-in i kiciamna tungah Topan thupha hong pia in hong makaih ta hen. Tun mopa in hong zui leh maw? Mopa in hong zui maw? Keimah Tunpi in. Keimah Tunpi in. Nenem pen. Nenem pen. Ka zi dingin la-in. Ka zi dingin la-in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Sihna in hong khen loh buang. Sihna in hong khen loh buang. Zawn hun hauh hunah. Zawn hun hauh hunah. Dam hun nat hunah. Dam hun nat hunah. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Itna tawh donin. Itna tawh donin. Tenpih ning ci-in. Tenpih ning ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Hong paikhawm. Hong paikhawm. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Tu-in ah monu in hong zui leuleu maw? Keimah Nenem in. Keimah Nenem in. Tunpi pen. Tunpi pen. Ka pasal dingin la-in. Ka pasal dingin la-in. Tuni a kipan. Tuni a kipan. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Sihna in hong khen loh buang. Sihna in hong khen loh buang. Zawn hun hauh hunah. Zawn hun hauh hunah. Dam hun nat hunah. Dam hun nat hunah. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Itna tawh donin. Itna tawh donin. Tenpih ning ci-in. Tenpih ning ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Hong paikhawm. Hong paikhawm. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Topa na kiciamna thupha hong piaksak ta hen. Tuni Tunpi le Nenemte in ah kiciamna a lak khit uh ciangin ah i kiciamna i kipsakna teci dingin ah ken khatpeuh nong nei uh hia? Hong nei ung ci ahih manin ah, hiah pai uh leh. Phelkhia. Hih Mangnu hi kai suk kai tung hi. A kiliah lo ding deih lua hi cia maw? Ka gen zelzel mah bangin ah zungbulh. Amau a hoih phadiak sa ing. Zong tam man phadiu in te hi pen. Dihdihin ah bangzah man hiam cin dong leng zong hong gen thei mai in te mate. Na um uh hia? Hong gen thei ding na um uh hia? Hih pen leitung van khat ahih manin ah hong gen thei hi. Van khat, elements van khat, na khat hi lel ahih manin ah sum tawh kilei thei a, tamphu nei hi. Tamphu kiphiat thei hi. A yang nuntakna pen Jesu Khazih tawh kilei, man kiphiat thei lo nuntakna ahih manin ah tuni-in ah Tunpite, Nenemte in a nuntak sung tawntung uh a dingin kiciamna teci dingin ah khut zungbulh. Hih manpha mahmah a suai ahih manin ah kipia ci hi lo a, ka nuntak sung tawntungah U Tun, kei nang a hi ing. Ngaih ang lai-a bangin, tua mah bangin ah Nenem in zong U Tun a cih mah bangin Tunpi in zong, Nem, ka nuntakna khempeuh nang a ka hi, cih limlahna. Thuneihna khempeuh, ka hihna khempeuh nang tungah hong pia ing, ci-a a nuntakna uh, a kipiaktuahna, Lai Siangtho sungah zungbulh pen a genna mun tampi a om lo a, thuneihna kipiakna cihna om citciat hi. Egypt ngam pan kipan hi a ci zong om hi. Tunin hih lai-ah Tunpi le Nenemten ka pasal tungah kei thunei ding ci hi lo zaw a, ka thuneihna khempeuh nang tungah hong pia ing. Tua mah bangin Nemin zong ka hihna khempeuh nang tungah hong pia ing. Midangte kei tungah thunei ding hi nawn lo a, nang na hi, ci-a a nuntaknate uh a kipiaktuahna teci ahi hi. Topa tungah apna i sak ni. A nungta Topa Pasian, ka nuntakna uh mihing nuntakna khat, kha khat, leitung sum le pai tawh kilei thei lo a, man a kipiasa Jesu Khazih tawh a kileite ka hi uh hi. Tua mah bangin tunin na tapa Tunpi le Nenemte in zong leitung a nuntak sung tawntung uh a dingin Topa amau nuntakna ah a thuneihna, a nuntakna buppi, a hihna khempeuh kipiaktuahna, lim lahna le kiciamna teci dingin khutzungbulh hong keng uh. Hih khutzungbulh Topan thupha hong piaksak in. Mihing muhna ah van khat hi a, a zinung tanphu kiphiat thei hi. Ahi zongin Topa ka nuntaknate uh man a kiphiat zo lo, man a kiciangtan zo lo nuntakna ahih manin, tunin ka hihna khempeuh, thuneihna khempeuh nang tungah hong pia ta ing ei ci-in kiciamna teci a kipiak nading uh khutzungbulh nangma khut sungah ap ung. Topan thupha hong piaksak in. Amau kiciamna nangma kiang pan hong pai thupha tawh Topa in hong theihpih a, a nuntak sung tawntungah a kikhom kiciamna ahi dingin nangma hehpihna ngenin na khut sungah kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Mopa in ah monu tungah, monu tungah a zungbulh, thuneihna khempeuh, vangneihna khempeuh midang tungah pia lo ka hi, nang tungah hong pia ka hi cih teci lahna le a kiciamna kam hong pau ding a, tua a cih a gen khit ciangin ah zungbulh bulhsakna hong nei ding hi. Hong zui o leh. A khut ah na ngat o. Thun suak nai lo di. Hi kiau se. Thun sawm lian dingin maw. He, tua ciang. Keimah in. Keimah in. Nang tungah. Nang tungah. Ka nuntakna khempeuh le. Ka nuntakna khempeuh le. Ka neihsa khempeuh. Ka neihsa khempeuh. Ka thuneihna khempeuh. Ka thuneihna khempeuh. Ka vangneihna khempeuh. Ka vangneihna khempeuh. Kong piakna teci dingin. Ka hong piakna teci dingin. Hih khutzungbulh. Hih khutzungbulh. Jesu Khrist min tawh. Jesu Khrist min tawh. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Amen. A khut na len kawm uh. Phamawh kei hi pen. Hi lamate tawisak aw. Uate zong om lai khat tawisak. Na huh vo. Kigen kawmkawm di. A kilang thei nei maw, media ten hia lam pan hong kap lian ahih cianga. A guang di lianin na kiging maw nem. He, na guang suak nai kei ve. He, na khawl phot uh. Thun di lian a kiging di. Keimah in. Keimah in. Nang tungah. Nang tungah. Ka nuntakna khempeuh le. Ka nuntakna khempeuh. Ka thuneihna khempeuh. Ka thuneihna khempeuh. Ka vangneihna khempeuh. Ka vangneihna khempeuh. Ka melhoihna khempeuh. Ka melhoihna khempeuh. Ka hong piakna. Ka hong piakna. Teci ahi dingin. Teci ahi dingin. Hih khutzungbulh. Hih khutzungbulh. Jesu Khrist min tawh. Jesu Khrist min tawh. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Amen. Pahtawina i vekpi in a khutbetna pia ni ei. Na kilen suak vo. A lungdam mahmah hang. Tuni kiciamna teci khutzungbulh kipiakna i man ciangin ah mopa le monute a khukdin in ah thupha piakna hi ding hi. In amah mai tawm hong ne henla, hong khukdin henla. Hih lai-ah om Pasian nasemte, siate a mai-ah hong pai theite hong pai unla, thungetsakna thupha piakna nei ni maw? Hong pai vo leh. Hong pai thei khempeuh hong pai unla maw? Thupha piakna. thungetsakna nei ni maw. Mipite zong i omna tek pan ding khawm ning in ah, tuni i sanggamte Pasian i vaihawmna le amaute ki-itna nuai-ah nupa pumkhat suakin kiciamna lak khit uh ciangin ah, kitenna kiciamna tawh man lo a, tuni pan kipan innkuan khat lam kipan ding, the beginning kipan ding ahih manin ah, Pasian Kha Siangtho in hong makaihsak a, cidamna, ludamna, innkuan picing tapidaw innkuan nuam a suah nadingin ah, i omna ciat panin ah thupha pia in ah thungetsakna nei ding hi hang. Hiah hong paisiate in zong i lawn theih leh lawng in ah, thupha pia in ah thungetna nei ding hi hang. I vekpi in ah thungetna nei khawm ni. A siangtho a nungta kong biak uh Topa Pasian, leitungah na piansak masa, mi masa Adam, Eva-te tungtawn in ah mihingte khang kizom dingin Topa nong bawl nong piangsak a, amaute tungtawn man khang kizom na piansak ahi Topa, Abraham le Topa Sarah-te tungtawn in ah zong nangmah in Topa vantung aksi zah le leinuai a sehnel zen a tam dingin suan le khak tapa tanu a tawi dingin ah na kamciamnate om bangin, tuni sun hun in ah zong hih lai munah na tapa Tunpi le na tanu Nenemte in a leitung nuntak sung tawntung uh innkuan khat lam nupa pumkhat a suak ding, Pa Pasian aw, nangma itna hehpihna le nangma itna zahtakna tawh tuni in ah Topa amaute kingaihna ciang bek hi lo, nangma thukimpihna nuai-ah langnih nu le pa lungkimpihna tawh Pasian nangma mai le hong paikhawm mipite mai-ah nangma kammalte simkhawmin kamciamna kiciamnate Topa nangma mai-ah a neih na tate nupa, Pa Pasian, tuni a kiciamna nangman hong theihpih inla, tuni a kiciamna uh bangin ah Topa leitung a nuntak sung tawntung uh ki-it kingai-in innkuan nuamte suakin nangma kiang pan hong pai van thupha lei thuphate ngahin sangin tapa tanute tawi-in Topa sepna bawlna zonna vaina ah nangma kiang pan hong pai van thupha lei thupha a mu a ngahsak na tate ahih theih nadingin nangman thupha hong piaksak ta in. A nungta Pa Pasian, nu le pa ading kipah angtanna, sanggam u le naute ading kipah angtanna, Khazih nangma lungdamna nupate hong hisak ta in. Amau nupate a ki-et ciangin mite in enhuai-in pakta-in, Pa Pasian aw, amaute nupa hangin ah Topa Zomi na tate sungah, tapidawte sungah Khazih nangma muhna ah innkuan hoih innkuan nuamte suak a, nangma min hong thangsak, nangma min hong tawisang innkuan nupate ahi dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Abraham tungah na suan na khak vanah aksi zah le lei-ah sehnel zah in tam ding hi ci-in ah na kamciam thupha na piak om bangin, a hun a ni a tun ciangin Topa nangma kiang pan hong pai tapa tanute a tawi dingin thupha hong piaksak ta in. A sep a bawlna a zon a vainate uh ah lawhcinna daupaina mimza tangzate lamin nangma thupha a mu a ngahsang na tate nupa hong hisak ta in. A nungta Pasian, a masuan om bante ah zi in zong pasal lungdamsakin, pasal in zong zi lungdamsakin, pasal in zi itin hehpihin, zi in zong pasal zahtak a nungta innkuante hi dingin thupha hong piaksak ta in. A nungta Pa Pasian, na piaksa a nuntak hun uh leitung a khualzin a nong paisak na tate, a masuan a maban a kalsuanna khempeuh ah nangman hong tonpih, lam hong lak, hong makaihsak inla, nat hun sat hun ciangin Topa innkuan nuntakna sungah itna neih kihehpihin Topa nangma itna zahtakna tawh kidon a, Pa Pasian aw, nangma piak thuphate a sim a sang na tate nupa hih theih nadingin ah nangman thupha hong piaksak in. Tunin Topa a ki-itna uh, a kingaihna uh Topa a kipatna hi a, tuni pan kipanin ah Topa maban masuan khempeuh ah khut khat tawi khe khat khai bangin kalsuanin semkhawm bawlkhawm ding uh ahih manin Topa nangma hehpihna thuphate hong piaksak ta in. Haksat hunte ah zingvai nitakvaite hawmkhawmin, lungdam hunte ah lungdam khawmin, Topa Pasian nangma itna hehpihna thupha a mu a ngahsang na tate hong hisak in. Na tapa Tunpi tungah thupha hong pia a, zi adingin pasal hoih hong hisak a, Pa Pasian aw, a zi it siamin, hehpih siamin ah, a sanggam a unaute adingin ah Topa Pasian a lungdamna kipahna hi dingin ah thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin na tanu Nem tungah zong thupha hong piaksak in. Na kammal sungah om mah bangin Ruth in a teeknu Naomi kiangah, na paina peuh ah ka pai ding a, na paina peuh ah pai bek hi loin, nangma Pasian, keima Pasian hi ding hi, na kihuina ah ka kihui ding hi, a cih bangin a pasal nungzui-in a sanggampa vaikhakna kammal om bangin ah, a masang khuatin a nungsang en siam in ah, nungsang masang don siam in ah, nangma thupha a muh a ngah sang nu ahi dingin ah thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni in ah amaute na piak itna masuan in ah, a kalsuanna, a seh a bawlna, a hihna khempeuh ah nangma hehpihna, nangma hoihnate mu in, na vandaituite hong luan a, nangma kiang pan hong pai na hehpihna thupha a muh a ngah sang na tate nong hihsak nangin ah, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min suangin na tate nupa ading thu ngen in ah thupha pia in, nangma khut sung kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Na kilen, na kilen. Keimah Pasian nasem Ngin Khat Thang in, 2024 February kha ni 20, nitak lam nai 3 le minute 25 hunin, Tunpi le Nenemte, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh nupa pumkhat ka suaksak hi. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen nawn kei ta hen. Amen. Tu-in ah mopa le monute thungetsakna i man ciangin ah, i teci limlahna in ah letmat thuhna hong nei ding uh hi. In tecite zong a mai lamah, a nai lamah hong pai le uh cin maw. Mopa le monu hong pai masa uh leh, a nungah moliah tengel zong hong ding un la maw. Mopa hong pai masa uh. Letmat thuh sungin ah, sorry, MBYF te tung pan pahtawina le Sia Mungpi le Nuampite tung panin ah pahtawina la sam hi nei. Khutbetna tawh na muaksak vo. Na ding kik uh leh, na ding kik uh leh. Ding kik vo. Tu ci nai lo kai maw. Gim lua hi inteh mate. Sansak. Tu thei ua cei leh. Langsak sung na ding ve vua no. bel lo itna. Tua ka sak lo maw, nuam ti le siam ka ci sia. Nang lo dang om kei, tua niam ka nunna sung tui bang gawm ding, lailung ah na gel zo diam? Nang tawh mah suan khawm peuh leh, nei le lam sum le pai zong ci kha, na lungsim pumpi takpi tawh nong itna a dangte sang lunggulh zaw ing. Simlei gua bang in sung, lungnop lam mang pa khawm ding, sian in lum bang sung, den thei in nong sa zaw. Mi keu lungtuak mah ciang kut tung suan khawm hi. Haksat lungkimnate hong buaisak khan, vut ki le mai nawn hi. Taksin thu tawh tong ciangte thu bangin khawm sang hi. Simlei a i nuntak sung sihna lo ngah kibangin kikhen kei ni. Ciamteh lo phualva bangin itna kipthen ta hen. Nang tawh mah suan khawm peuh leh, nei le lam sum le pai zong ci kha, na lungsim pumpi takpi tawh nong itna a dangte sang lunggulh zaw ing. Simlei gua bang in sung, lungnop lam bang pa khawm in, sian in lum bang sung, gen thei in nuamsa zaw. Mi keu lungtuak mah ciang kut tung suan khawm hi. Haksat lungkimnate hong buaisak khan, vut ki le mai nawn hi. Taksin thu tawh tong ciangte thu bangin khawm sang hi. Gen thei in nuamsa zaw. Sihna lo ngah kibangin kikhen kei ni. Ciamteh lo phualva bangin itna kipthen ta hen. Vut ki le mai nawn ni. Taksin thu tawh tong ciangte thu bangin khawm sang hi. Gen thei in nuamsa zaw. Sihna lo ngah kibangin kikhen kei ni. Kei ni. Ciamteh lo phualva bangin itna kipthen ta hen. Ko hih lamah hong ding nung ei. Siapa cih bangin ah hih lam tang zaw deuh ahih teh. Ei, nakpi takin ah lungdampih ung ei, tuni-in ah Tunpi ahi zongin ah, Nenem ahi zongin ah, nakpi takin ah lungdampih ung. Ko bang nupa lian a lungdampihna pahtawina la a sa ding hi-in ah, ko sakna a kitengte pen hampha sa phadiak ka hi ve. Ko bang ka moi mikmek uh hangin ah ka kiten zawh uh kum 12 bang a cing khin hi-in ah, kum 13 sung a lut hi-in ah, tu dong ciang ka khut lum nga nai lo ka hi ve. Itna tawh zawt hiauhiau cih khawng bek hi. Nasia mahmah in ah, tu-in ah, keima ii phuah ka nupa mah un ah ka sak uh ahi, Lunglau ken ngaih aw cih tawh pahtawina lungdampihna hong nei nung ei. ciang nunnuam ngai veng. Nang lo lungdei dang om lo, mu bang kingaihna kumkhua kivei zong. Sialmang in hong man zen ing, sunkim zong hong sialsial veng. Simlei in nun sung mah ciang suan khawm ni. Lung kituak sinthu tui bang luang khawm in, lungdei zaila awi khawm ni. Simlei mi zatang lai-a, nei le lam, inn le lo sian in siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ni. Nopna dahnate kantan khawm ni, lunglau ken ngai aw. Ngaihna siang nunnuam ngai ve, nang lo lungdei dang om lo, mu bang kingaihna kumkhua kivei zong. Zalmang in hong man zel in, sunkim zong hong sialsial veng. Simlei in nun sung mah ciang suan khawm ni. Lung kituak sinthu tui bang luang khawm in, lungdei zaila awi khawm ni. Simlei mi zatam lai-a, nei le lam, inn le lo sian in siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ni. Nopna dahnate kantan khawm ni, lunglau ken. Lung kituak sinthu tui bang luang khawm in, lungdei zaila awi khawm ni. Simlei mi zatam lai-a, nei le lam, inn le lo sian in siam hen, nunnuam nga bang leng khawm ding. Nopna dahnate kantan khawm ding, lunglau ken ngai aw. Kantan khawm ding, lunglau ken ngai aw. Lungdam ei. A kizom in ah pahtawina ngai, la tampi tak om lai maw. Pahtawina la sam ziahziah ning in ah, Kawlgam mah pan hong zin Sia Nam Ung le Nuampite tungtawn in ah pahtawina la khat ngai lai ni. Tua khit ciangin ah monu lam panin ah a kigin uh maw. Tua la in a dangte a zom in ah hun ukpa in ah hong zom suak ding hi maw. Tua teng a sam hi nei leh. Hello, hello. Damsung haksat khasiat lungzin ten hun bawm a, Sianmang sinthu tawh kilbang khang. sim lei a, vangai nang tawh dawn bang i tua, kei din kisam om nawn lo. Saltang za tam henkol sutin, nang tawh sianmang masuan in phei phung suan leng ci nge. Ngai nang tawh sianmang pakin lai kuai ton leng, sim lei lungzin beidonna te kala, Khristian innkuan khat bawl dingin nang le kei le To Jesu, tunu thupha tawh cin le tuai tawh ho lungkum leng. Hun le kumte hong liam zel lai-in, sia lunggel ven, sianmang mai-ah khen lo sim thu tawh tong ciam leng. Lungdei teng li bang hong cing ding a, sia lungmuang in, nang tawh von nih thum te tawi din, ai bang ngak leng lung hong len. Sianmang mai-ah khen lo tong ciam, kipsak ding e, nang le tunu cin le tuai tawh lai kuang um leng. Lungdei teng li bang a cing ding a, sia lungmuang in, dawn bang tua ding sianmang in, hong siam hen aw khan kum sawm. Vangai nang tawh sianmang pakin lai kuai ton leng, sim lei lungzin beidonna te kala, Khristian innkuan khat bawl dingin nang le kei le To Jesu, tunu thupha tawh cin le tuai tawh ho lungkum leng. Tunu thupha tawh cin le tuai tawh ho lungkum leng. Lungdam ei. ah tawm khat lungdam kohna khat nei pak ning maw, den ciang ding nawn lo ding ka hih ciangin ah, mate, hih tengah hong pai mimal kim tungah lungdam in ah, khuapih tuipih mate, a kuamah ciat in ah cingtak tak kei le ung, hong pha tantan na hih manin ah, nakpi takin ah numei la, monu lam pan mate, lungdamna hong ko ung. Tua bek tham lo in ah pawlpi, Agape pawlpi gem siate zong mate, pawlpi mi member hong pai khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ung. In ah hih biakinn ah mate nuamtak a hong zangsak inntek pawlpite siapa hi ta leh mate, na vek tungah lungdamna hong ko ing cih tua hong zasak pak hi ing ei le, lungdam ei. Monu in la hong sa ve U Kim hong ci-in, kei bel la tamsak ngei khol lo maw. Online pan ka muh ciang zong hih biakinnte khawng pen noptuak ka sak mahmah na munah zong la sak kha ka hih manin zong angtang ing. Tua bek tham loin monu in hong cih ciang ko pen monu tawh nu unau hi in ah, nu unau sung panin ko gel zong ka min tabu zong a kibang pha deuh. In zong la zong uktuak maw, ka nih vua la zong uktuak in ah, ka siam loh hangin la khat hong sa ning ei. Kei a dingin nang, nang a dingin kei. Sianmang zing vaihawm tuang hong tung, ei a ding nuamna ni hi e. Khat le khat gawmin khat, pum khat hi ta. Tun le zua in lungngai hi e. Sian gawmsa kuaman khen kei hen, lo bang tul khawm ding hi. Kei a dingin nang, nang a dingin kei hi ngen, Pasian mai le mipi mai-ah tong siam hi. Sihna nong khen mateng, na siang a nuam khawm dan. Khai le lungdam hang ei guai. Aw luang kilkil in ah Pasian min phatna hong neihsak a tanu tapate, Sia Mungpite, Siamah Niambawite ahi zongin ah, Nu Kim Nu ahi zongin ah, MBYF khangno aitang yangsa, Ngo Mung le Tawi Sawnte ahi zongin ah Topa'n a kibang thupha hong piaksak hen la, Sia Na Mung ahi zongin ah, Nu Nuampi ahi zongin ah Topa'n a kibang thupha hong piaksak ta hen. Pahtawina neihsak ahi zongin ah, tanu tapate ahi zongin ah, hih tengah kitenna kicingtakin hong makaih siapa Topa'n thupha hong piaksak hen la, a kicing a thuk zaw a zai zaw in Topa'n ama min le gam a ding zasak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei guai, i cim ta hia? I cim hia guai? Cim nai hang mate. Bangbang hi leh i cim nai lo in, zia mopa le monute in ah ko vai man khin ta ahih manin ah ko bel ciah thei le ung cih khawng zong a lungsim uah ngaihsun kha ding hi. Ahi zongin ah phang nai kei ni mate. Bangbang hi zong amau ni ahih manin ah tuni a mai ni cih khat i to ni hi in ah, i hunte om lai ahih manin ah themcik khat sau lo nawn lo ding hi. Tu in ah inntek lam panin ah zaksak ding a tuamtuam a om bangbang inntek lamte hun a pia ni in ah, tua amau hun hong la to leh cih khutbetna tawh muak ni guai. A lai mah pai tektek ni, mu kei kha tha leu cin maw. Kha le, tuni in ah i biak Pasian in ah thupha hong pia in ah, leitungah pawi khempeuh lak pan ah i lawp penpen le i ngaklah penpen ahi mopawite tuni in ah Tunpi le Nenem tungtawn in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah tua a muak thei ding in ah hun hoih manpha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ko masa ung. A masa in ah inntek lam pan ah, kei kong din theihna pen ko, ama mopa ding in ah a pa lam suak in ah kei, a pa lam tawh, a pa lam dinmun tawh maw, a pa lam dinmun tawh ngen suak ing in. A masa in ah, lungdam koh ding lai mah ka at kei leh ka theih ngaihsun in ah bangci dia thei lel ning ei ci-in ah lai khawng at kei leng i kimangngilh thei maw, lai a at tektek. In tua in ah, tuni in ah mopawi hih bang bawl theih nading in ah, Tunpi in ah itna va khahkhia masa in ah, Nenem in ah hong sansak in ah, tua man in ah tuni in ah mopawi a bawl theih ahih man in ah monu tungah zong lungdam ko ung ci-in ah a nihna ngen nuam ung. A thumna ah, hih bangin ah pawlpi mite, pawlpi mi khat ahihna tawh kizui in ah, pawlpi mi a kuamah peuh ahi zongin ah, veng le pam ah, hih tengah a nungsang lam ahi Agape pawlpi pan ahi zongin ah, tua ciangin ah, khuapih tuipihte ahi zongin ah, nong uap tek mah un ah, a masa in ah lungdam hong ko ung ci-in ah hong ngen nuam ing. Tua bek tham lo in ah, an hong huansak maw, lawm le ngualte, naute tungah zong lungdam mahmah ung cih tua hong ngen nuam ung. Tua bek tham lo in ah, monu lam pan ah, monute, monu hong uapsak a hong pai khuapih tuipih lawm le ngualte tungah zong nakpi takin lungdam ung. Bek tham lo in ah, hih tengah, Kawlngam pek pan hong pai Sia Mungpite nupa ahi zongin ah, tua ciangin ah, denga la hong sa, komau naute mah ahi Sia Na Mungte a lawmta ahi zongin ah, Kawlngam pan hong pai, theih loh khak a om leh zong lungdam mahmah ung ci-in ah, hih teng pan ah inntek min tawh lungdamna hong pulak ung. Bek tham lo in ah, tuni in ah, music hong tumsak zah, Mangsian ahi zongin ah, media te ahi zongin ah, setthengte a kipan, na khempeuh ah hong vaihawmsakte tungah nakpi tak lungdam ung ci-in ah lungdam hong ko ing. Kha le tuni in ah, a masa in ah, zah monu lam pan ah hong pai thei teng hehpihna tawh hong dinsak leu cin ci-in ah hong mu nuam ung ei. Tam mahmah ei, nasia mahmah ei. Lungdam ei le, na tu kik vo le, lungdam ei. Tua leh mopa lam pan ci ni ei. Khuapih lam ahi zongin ah, meltheih u le naute a omte hong ding vo. Ok, ok, ok. Lungdam ei le, na tu kik vo. Deng ciangin ah, monu le mopa in ah, Amau vaihawm ahi, hih tengah a pai teng an ne lo in ah ciah lo ding hi hang, amau hong piak ante i khamtak man ah neksak ni ci-in ah tua a nunung ah hong gen nuam ing. Kha le tuni in ah ei Zomite pen i om omna ah Kawlngam ah om taleng, Malaysia ngam thumna ah om taleng, sihna nopna ahi zongin ah bang beh hi a, ahih kei leh i minam, i beh min, i pu i pa khang mah themcik mah kisut ahih manin ah tua hong gen masa ning. Ko hih tengah i muh bangmah in ah ka khua uh pen Phunom hi in ah, Phunom i cih pen nidang in ah a kisat in ah Phunom na ci in ah, Phun a cih pen nidang kampau in ah, khangluite kampau in ah Phun a cih pen kam om a cihna in ah, ka khua uh na sat in ah, cik lakah dawi lakah, dawi na thoih in ah, siampite in ah hih tengah kam om ei ci in ah khua na sat in ah, tua tengah a khua min uh zong Phunom na ci in ah, tuhun tak ciang in ah kilo toto in ah, peng semsem in ah Phunom peuh kici in ah, khat veivei tak ciang in ah ngaihsun leng khuaveng khuapam khawng bang in ah, Phunomte phun hat mahmah na uh ciang uh a Phunom, Phunom hong kici khawng ci in maw. In a taktak in ah ko Phunom hi lo in ah Phunom hi in ah, kam om cihna in ah, a tengte kam pai ding, dau pai ding cihna tawh khua kisat hi. Ciang ciang hih tengah i muh bang in ah i monute pen Thalmualte hi maw. Ko Thalmualte zong tawh ka kizopna uh khat le nih zong na om khin in ah, hih bang in ah amau ko kiang pa la cih bang, ko amau kiang pa la cih bang in ah khat le nih na om ung cih zong a masa in ah hong gen nuam ing. Khai le monu lam pan in ah ahi zong in ah, ko inntek lam pan ahi zong in ah, tampi tak ngen khin in ah, tuma kong ngen hih ko ka beh ka phung uh pen, ka kisapna uh pen Naulak hi in ah, Naulak pan in ah hong simsuk ni in ah, kei i teldan ciang hong ngen ning. Naulak pan in ah Khangngukna Pu Lim Ai in ah tapa nih na nei in ah, tua tapa a lianzaw Khup Vung, a nihna Ngem Mit hi in ah, tua Ngem Mit Khup Vung suan pen tu laitak in ah Tuicin lui lam khawngah om tuak in ah, ko Bawng pen Ngem Mit suan hi in ah, Ngem Mit a nauzaw Ngem Mit suan hi in ah, Ngem Mit in ah, Ngem Mit pan ah khang thumna ahi Pu Eng Lam in ah tapa nih na nei in ah, khang 11na Pu Eng, khang 10na Pu Eng Lam in ah tapa nih na nei in ah, tua tapate pen Eng Thang le Eng Thuam na hi in ah, tua Eng Thang le Eng Thuam pen tu laitak in ah Eng Thang i cih pen ko mopate le ko pawl maw, hi Eng Thang suan hi in ah, Eng Thuam i cihte pen tu laitak in ah kilawhna Pu Do Khoite hi in ah, Sanui a thei lo om kei ni, Dawlam, Dawlamte maw, Dawlamte cih khawng hi in ah, amau Pu Do Khoi suan hi in ah, nidang in ah ka pu ka pate uh hun hi nawn lo in ah, ko ka pate hun ciangciang uh amau inn maisa na ne khawm lai in ah, beh khat phung khat hihna inn maisa na ne khawm lai uh hi. Tua pan ah khang 12na, khang 11na Pu Eng Thang in ah tapa khat na nei in ah, Pu Lam Dong na nei in ah, Pu Lam Dong in ah tapa nih na nei in ah, tua tapate pen a u pen Pu Thang Zom hi in ah, a nau pen, a nau tum pen Pu Zom Kim hi in ah, tuni in ah kei Pu Zom Kim suan a nauzaw pan in ah hong ding hi in ah, Pu Thang Zom pen zah mopate hi in ah, tu laitak in ah amau Pu Thang Zom suante hi. Pu Thang Zom in ah tapa zinung zima na nei in ah, tapa sagih bang na nei hi. Tua tapa sagih a neihna lakah a u penpen Dong Lam hi in ah, tua Dong Lam suan le khakte pen tu laitak in ah ko Phunom khua na om in ah, a nihna Pu Dong Kham suan le khakte pen pawlkhat khualam ah om in ah, pawlkhat Pimpi ah na om hi. Tu laitak in ah U Mang Thang Khua Mangte cihte pawl hi in ah, Sia T.S. Khaite cihte pawl na hi. Tua man ah tua zomah Pu Ngah Kham, Pu Kip Son i cihte zong pimpih mah na tai in ah na lal in ah, tua suan le khakte zong hih tengah a om zong om kha ding hi hang. Tua bek hi lo in ah, Pu Lam Ngen le Pu Lam Zelte, Pu Kim Thangte pen tu laitak in ah amau Laibung ngam, Laibung khua ah na teng in ah, Laibung Buliman Pidawta cih dan in ah na teng in ah tua tengah na busa uh hi. Tua pan ah hih a u pen Pu Dong Lam, Pu Dong Lam a kici pa in ah, ka Pu Dong Lam in ah tapa khat na nei in ah, tua pen Zomson hi in ah, tua Zomson in tapa khat bek mah na nei laulau in ah, tua tapa pen Lam Eng hi in ah, tua Lam Eng in ah tapa li na nei in ah, a u pen Son Khong In hi in ah, a nihna Pu Suan Tuang hi in ah, a thumna Pu Khai Nang hi in ah, a lina Pu Hang Khua Thang hi in ah, Hang Khua Thang cih pen zah Tumpite a pu hi in ah, amah a min Hang Khua Thang a kitap hi pah hi. Son Khong In ka cih uh pen tu laitak in ah inn ah ka u, U Thang, Khai Do Thang in ah, Pu Thang Zom, Zom Kim te ka innpi uh hi in ah, tu in ah khua na om. Tua ciang, tak ciang in ah a nihna Pu Suan Tuang, Pu Suan Tuang tate tute pen tu laitak in ah kimu thei ding in ah, Khalkha a zi a tate pawlkhat om in ah, hih tengah zong Tuang, Tua Lun, ding pah o Tuang, kimeihsetna. Amah Pu Suan Tuang, Suan Tuang, Tuang Za Lun hi in ah, amah ka naute uh hi. Tua ciang Pu Khai Nang hi in ah, Pu Khai Nang suan le khak pen zah Nuampite maw, zah Motal nungzuite zah, a min zong bang hi pak zel a maw. Tuate hi. Tua ciang in ah a thumna, a lina a neu pen zah Tumpite hi in ah, tu laitak in ah a pa uh Sia Suang Cin hi in ah, Tanli siapi a sem hi in ah, tua a zi pen Nu Vial Khan Cing hi in ah, amaute sung pan in ah tanu li le tapa nih nei in ah, tuate lakah tu laitak in ah a lian pen, a ngol pen ahi hi. Tang Thang Lam Tun, tuni in ah zi nei pa hi. A nihna ah Ngia Kho Lim, a thumna ah Uap Za Cing, a lina ah Cin Suan Nem, a ngana ah Suak Lian Song, a ngukna ah Sian Lang Cing hi in ah, tu laitak in ah pasal tengel hih tengah om in ah, numei khat Ngia Kho Lim le a neu pen inn lamah om in ah, tua lo a lai tengel India lamah ngal a tai laitak hi. Sua Song ding pak o. A naupa ei. Amah ding le kawi khingkheng in, a tomno a kimu e maw, kawi khingkheng ahih ciang a tomno a kimu, a tomno hi lo maw, a saupi mah hi ei. Sua Song nung in a hawh in ah a lawmte in ciamnuih a. Nidang a pa uh sang siapi ahih ciang a pa in ah a sang naupangte kiangah, no na ngol uh ciang ah bang ut, bang vision nei ci in ah mi khat tek dong. A dot tak ciang pawlkhat in siavuan ci, pawlkhat in ngalkap bu a cih tawh, pawlkhat in ah nurse mah a cih tawh om ngeingai. Tua leh Sua Song in a pa in ah, nang bang ut a cih tak ciang Sua Song in, mawtaw sipia hi pa. Mawtaw sipia ka ut ci. A pa heh lua, a bang ci, Suak Lian Song ci. Tua pan a kei zong, a Sua Song nang bang dia mawtaw sipia kong ut ta dihdih na hia ka cih leh, ya a sanggampa, Na Khual, Na Khual, Na Khual te pawl inn lamah mawtaw pai le delh delh ahih ciang, nidang a mawtaw delh leng mawtaw sipia ten ciang tawng sat thei ahih ciang, ken tuate sat nuam ka hih ciang mawtaw sipia ka ut ci e. Hahtak mahmah khat hi. In ah, tua ciang in ah, tuni in ah, khang tangthu hih ciang ci mai ni in ah, Topa in ah thupha hong pia in ah, amau tuni in ah kiten theih nading in ah hun hoih manpha hong piak man in ah Topa tungah lungdam ung. Tumpi pen amau unau nguk a phakna lakah a pa uh sangsia ahih mah bangin ah, a u Sua Song tungsiah teng in ah, tan 10 zo khin in ah, buai ngah khin in ah, Sua Song pen amah mawtaw sipia ut dan bang lian mah na hi pah lian hi maw. Inah mawtaw sipia dan pian mah nasem inah tua. Tuak cianginah tuni inah amau tawh hih banginah hun hoih hun manpha i zat khawm mah inah lungdam mahmah hang. Tunah a pate a nute zong inn lamah nungta lai inah, nute pate nuntak lai mah inah zi i neih khak pen hampha mahmah sa ing. Bang hang hiam cihleh thupha pia thei lai ahih manah, lungdam thei lai ahih manah, tua inah lungdam phadiak dinginah a nu a pa zong ngaihsun ing. Bek tham lo inah Tunpi pen amah ka phatna het lo inah, amah lai zong uk. Tuak cianginah numei lamsang khawng zong a philhphit nam hi lo inah, a lawm ngaih cil zong hi pah inteh. Inn lamah zong hong pai peuhpeuh kiangah ka dot leh a lawm ngaih lam thei kei veng a ci vive hi inah. Amah zong a zi sau tawh a kiteng hi mai inteh maw. Hi inah a cik mahmah, a cil mahmah a cih dante pawl hi in cia i Topa inah thupha hong piaksak hen o. Ka leh tuni inah tuni hong pai u le nau, khua le tui le pawlpi mimal khempeuh tungah ko bangmah kipiak theihna nei lo, ko i tha le ngal hong thuk leu cin zong ko bangmah koi ah, koimah zong pai zo lo, sum le pai zong tawh kuamah huh zo lo inah, ahi zong nah no hong pai mimal inah na tawi, van hong tawi tawh, sum le pai hong tawi tawh, tha le ngal hong sum tawh mi tampi tak nong pai man unah nakpi tak lungdam ung ci inah, lungdam thu hong puak ung. Tua cianginah zanta inah siapa u zong zah ka papa uh dingpak uh, u pau la ci a, papa uh la ci a, dingpak ko mehsen lo he. Topa in thupha hong piaksak hen o. Ko lamah ngenpak leng ko lamah, thangnuai khawng, phunom khawngah, sihna nopna ahih nak leh amau u le nau kuamah deidan lo inah hong pha tangtang hi inah, zantakin zong ka kimeihset uh tak cianginah, nunglam inah na nu na pate hong nusiat lai inah na pai hi ngei hong ci pah inah, tua dan inah amau pen unau bangcia beh le phung ahi zong nah, sanggam ahi zong nah, tanau a thei mahmahte hi ei. Tua cianginah Kawlgam lam pan hong pai i om, kong muh loh khawng i om lai dia. Om nawn kei maw taw, Topa inah tuni inah hong pai mimal khempeuh ko kicinna khat zong om lo ahih manah, deng cianginah an ne loin ciahsak kon ci inah tua inntek lam pan tunate hong ngen ning. Lungdam ei leh Topa in mimal kim thupha hong pia hen o. Lungdam mahmah hang ei leh, kicing tak leh gultung tak inah, thupi tak inah, kicing tak inah inntek lam pan inah thuzaksakna nei sia nang Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. I zakna bangkim inah den ciang ei zong i huh theih pen ahi. Den ciang inah an huansa a min a limtak inah a huan uh mete, tua pen i huh theih pen ahih man inah ne lo peuhmah in kuamah ciahsan kei ni cih tua kigen nuam hi hang. Tu inah pawlpi lam pan inah mopa te nupa lungdampihna, lungdamna lahna pawlpi upapipa in hong piaksak hen la, a zomah khangno makaipipa zong hong paito pah leh cih amaute nih khutbeng tawh muak ziahziah ni guai. Halleluiah. Lungdam mahmah hi. Pasian thupha kisang inah pawlpi inah kum sim inah banga itnate lakkhia inah pawlpi mi le Pasian mai-ah hih banga pumkhat suahna nupa pen a kum sima hong zangsak ahih man Topa tungah lungdam i ko hi. Bang hang hiam cihleh tuhun pen sia inah zi neih lam zong pasal neih lam zong kithei man lo hi, mi tampi tak om hi. Nungkum sawn khat inah lawmte khat inah phone hong ho inah nitak inah, U Lianpi aw, zi na nei ngei ci. Aw, tua leh zing ciang ciah pah o, ciahpih pah o. Thu kikup ding vai tampi tak om in ci ka cih leh, zingsang ciang amah bek hong ciah inah, na zi e, zan taka zi nei na ci lo maw ka cih leh, ciah khin ta ci. Ci dante pawl in ngaihsun leng pen a lungkham huai mahmah le a khasiat huai mahmah thu khat hi. Tuni-a hih banga Pasian mai le mipite mai-ah pumkhat suahna hong nei Tunpi le Nempi pen thupi sa mahmah le etteh huai mahmah hi cih pen a thakin a pulak nuam hi hang. Tuni-a hong kikhawm mopawi uh a pa hong pai khangno khat kimciat inah i nuntakna sungah amau bangmah in ah mate, zi khawng nei in ah kuamah theisak man lo cihte hi lo in ah, i pawlpi ah ki-ap in ah, pawlpite le Pasian mai-ah hih bangmah in ah zite i neih ngiatngiat ding pen nu le pa, pawlpi kem sia siamate lunggulhna hi cih pen a thakin phawk ding tua thupi hi. Tuni a hong pai mimal khat kimciat hih Tunpi le Nempite pumkhat suahna hangin ah i nuntakna i pawlpi sungah ki-itnate a khan semsemna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tuni a monu Nempi pen, kei bang, kei a ne ciat in ah amah pen ka nunote na hi ci ciat lai ve. Kei dia ciang maw, amah pen midang na hi het lo in ah, kei bang kham lamah ciah ngei lo ka hi ciang maw, kham lam bang kuamah a thei vet lo. Tuni inn lamte tawh ka kiho ciang a, gen ciang thei pan ka hi ciang a, kei mai an he ciat hi. In ah lungdampih, pawlpi in ah lungdampihna letsong khat pia nuam ka hih manun ah Tunpi le Nempi in ah hong sang dih. Halleluiah. Ko zong khangno lam pan mate piak nop khat nei in ah tua pen tukum pen bangci dia kei zong ka sawmte ta hi in ah Tunpi in ah hong ziu pauh mawk in ah tua bel lungdampih mahmah ung maw, khangno min tawh a citak luang in ah khangno lam pan ah Tunpi le Nene min ang sansak le mate. Lungdam hang ei le, pawlpi lam pan le khangno lam pan in ah lungdampihna lai i piakna i zawh khit tak ciangin ah tu in ah a zom ah thuzaksakna khat ten in ah mangngilh kiau ka hih manin ah Kawlgam lam pan in ah aw tawh video tawh themcik khat minute 3 le lang maw, minute 4 le lang maw, minute 5 maw khat khawng hi kha in ci in ah tua na ngaihsak teta un ci ahih manin tua hun la to pak ni in ah Sia Suang Cin, Sia Suang Cin a pa maw, kua maw bel thei khang in ah tua ngaikhawm ngeingai pak ni leh, mete amah hun a piai pak ni leh. Halleluiah. Ka tapa Tunpi zi nei thei dingin hong lamto a, vai khempeuh ah mavanna hong pia Topa min ka phat hi. Masa in ah Tunpi in zi hong neih theih nadingin ah hong it hong ngaihsak ahi monu Nem tungah zong lungdam ka ko hi. Nihna, mo dong dingin hong tholhpih a u Lian Ngin Suan Lian le a pu Pau Bung Lam Pau tungah zong lungdam ka ko hi. Ciangin ah monu Nem i innkuante tungah zong lungdamna ka ko hi. Ciangin ah mo dotna ciang bek tawh vai hong lem thei lo in ah amaute a omna mun Malay ah a kiten theih nadingin ah hih teng panin mopui bawlna kisam ahih manin ah mopui bawlna vai a lem theih nadingin hong panpih ahi Thalmual khua Naulak ka behte tungah zong lungdam ka ko hi. Tua ciangin ah Malay a om kote vai ah ma hong panpih, hong buaipih, hong uap, hong lungdampih a kuamah khempeuhte tungah lungdamna hong ko hi. Tuni-in ah Tunpi zi neih theihna, zi lak theihna tawh kisai-in ah ka lungngaih ciangin ah Lai Siangtho sungah Isaac zi lak dan tawh kisun ka sa mahmah hi. Isaac in ah a zi pen a naipak lo, mun panin ah a lak mah bangin ah kote in zong a naipak lo mun panin ah a lak ahi uh hi. Abraham in ah a nai-a om Kanaan-te numeite la lo in ah a behte kiang panin ah a lak mah bangin ah ko zong Pasian sungah ka behte uh ahi thu uppihte kiang panin ah la thei ka hih manun ah tua zong Isaac zi lak dan tawh kisun ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah Isaac lawmnu, Isaac zi Rebekah i a nu le pate in zong kamnai nawng omsak lo in ah Isaac a dingin ah lungkim tak le phal takin a piak mah bangin ah Nemi nu le pate in zong thusia lasia om lo, kamnai nawng om lo in, thu kitukalhna om lo in ah phal takin hong pia ahih manin ah, Lai Siangtho sungah Isaac zi lak zia tawh kisun ka sa mahmah a, Pasian in ah hong thukimpih ding hi ci-in ah ka lung a kim tuam hi. Tua ciangin ah mo dotna vai tawh kisai zong tawm hong gen nuam ing. Mo i dot ciangin ah ngah ding ngah lo ding kitel lo ahih manin ah inntekte kiang panin ah bang aw bang kammalte i za tam cih pipi in ah lamen buang lamen lo buang tawh a kidong hi a, ahi zongin ah amaute pen tau bang na hi loin a maipha hong ngahsakin lungdam tak le kipak tak tawh mo a na pui thei hi ung. Hong tonpih Pasian tung le Nemi pate innkuan tungah zong lungdam a ko phapha hi ing. Mani panin inntek hong sepsak pawlpite le mimalte tungah zong lungdam hong ko phapha ing. Tua le ken tu-in ah Tunpite nupa dingin ah thupha piakna le thungetna hong neihsak hi ning in, tua tawh ka hun a mansak hi ning. Halleluiah. Itna hehpihna tawh a kidim kote nuntakna hong piangsak le hong gumkhiat Topa Pasian, aw nong piaksak ka tapa Thang Lam Tun zi nei thei dingin nong lamsang a, aw mopuinate hong bawl theisak zo na hih manin lungdamin hehpihna hong phat ung. Hong tonpih ka ma hong bangsak Topa, hih ciangciang matutna nong piaknate Topa nangma tonpihna hang hi ci-in ah Topa aw, a thakin ka phawk uh hi. Topa tu-in ah amaute aw nangma deihna bangin a pumkhat suak zo ahih manin Topa aw, amaute sung panin ah Topa aw nangmah in ah aw khang kei om thuphate, tanu tapate hong piangsak ta in. Aw a tultul a thenthente nu le pate hong piangsak ta in. Aw a nungta le a piangsak Topa a thei, aw mi thupi, aw tanu hoih tapa hoihte hong piangsak ding na hih manin nuam ung Topa. Amaute sung panin ah mi siam mi thupite hong piangsak ding na hih manin nuam ung Topa. Aw mi tampite a dingin ah thupha a suak ding, aw khang kei zong thupha hong piangsak ding na hih manin nuam ung. Ka Topa Jesu min suangin aw lungdamin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah hang ei le, kicing takin ah a pa in ah thupha piakna le thuzaksakna neihna hang nakpi tak lungdam mahmah hi hang cih le amah zong hampha sa mahmah ing cih Topa in ah thupha hong piaksak giat ta hen. In ah i hunte a man kuankuan hisak ta ni in ah, tu in ah a zom ah la dawng nih cian lai ahih manin monute mopate pahtawina phatna la sak dingin ah, la sa dingin ah, a masa penpen in ah Sungsung pai hen la, a nihna a Thang hong pai leh amau nih a kizom in ah sam i pah ni. Khutbeng tawh muak ziahziah ni le. Beautiful in White cih la tawh pahtawina nei ning. finds love like you and I did. And if she falls in love, we let her go. I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Na, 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 na. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will love and hold you. You look so beautiful in white. And from now to the very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Kong lasak sungin ah monu le mopa in hong dinsak le maw, hehpihna tawh. Lungdam e. Adam lailung zuangin thanem in a om lai, a nak nguh tung panin Sian in vang ngaih lianu min bangin hong piangsak, a picing innkuan nuam a suak dingin. Sian manggawm sa nih gel kuamah in khen kei ta hen. Suan le khap, sawn le von tampi tawi ding. A picing innkuan nuam penpen a suak dingin maw, Sian Mang aw, lum bangin hong sung ve aw. Vun deih zat tam tawi ding, Sian in hong siam hen aw. Sim lei nun tomkal sung pak bang huang khawm diamdiam, nih gel vang kingaihna, ki-it kingaihnate kip den ta hen. Sian manggawm sa nih gel kuamah in khen kei ta hen. Suan le khap, sawn le von tampi tawi ding. A picing innkuan nuam penpen a suak dingin maw, Sian Mang aw, lum bangin hong sung ve aw. Siangtho Pasian mai-ah nupa pumkhat suahna, taksin thu tong ciamte phuh bang kikho den hen. Nih gel vang kingaihna, ki-it kingaihnate kip kho den in hen. Sianmang gawmsa nih gel, kuamah in khen kei ta hen. Suan le khap, sawn le vun, tampi tawi ding. A picing innkuan nuam penpen a suak dingin maw, Sianmang aw, lum bangin hong sung ve aw. Sianmang gawmsa nih gel, kuamah in khen kei ta hen. Suan le khap, sawn le vun, tampi tawi ding. A picing innkuan nuam penpen a suak dingin maw, Sianmang aw, lum bangin hong sung ve aw. Hehpihna tawh hong tuisak kik vo leh, nupa thakte tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang ei leh, phatna la, pahtawina la hong saksak sungsung ahi zongin ah, a thang ahi zong Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tu-in ah, mopa lam hi ta leh, monu lam hi ta leh, lungdam kohna maw, kam khat kam nih pau nuam ung ci ahih manin ah, amaute hun a pia hi leuleu ni leh. A masa in ah lungdam, i biak Pasian tungah lungdam ko masa ung. Hong paikhawm mimal tungah zong lungdam ung. Kong nget ding ya inntek thungen ah kimangngilh pakin ah ko unau pen numei nga le pasal nih hi zaw in maw, numei khat kimangngilh in tua. Numei khat pen a min Kai Dot Kim maw, amah Oman gam ah om in ah, tua zong ngen pak kik nuam ing ei. Lungdam tuni in ah pawlpi tung ah siate tungah hong paikhawm, a gamla nai pan hong pai mimal kim tungah lungdam ung. Note in hong piakkhiatna, na tha le ngalte uh, na neihsate uh i biak Pasian in ah, mai kamciamna om mah bangin ah, a zah tampi in ah hong thuk kiksak ngiat ta hen aw. Tua tak ciangin ah, gamdang panin ah, love gift hong khakte zong hih mun panin ah, lungdam mahmah ung cih, hong ngen nuam ung. Kei lam pan lungdam koh ding, tua teng hi inteh. Kei lam pan zong, dena ka ute gen teng i cing mahmah in ah, hih tengah i naseppih lawm le gualte hi zongin ah, hih siate mate, tua ciang sia Idol Mungte nupa zong, siapa zong kihat zaw beh, hat zaw hin maw, hat zaw beh hin ka beh pa te nupa ka idol te mate, nopci ka sak mahmah te nupa in hih bangah i ko mopawi a mate, nong uap theih man un nakpi takin ka lungdam hi. Mailam zong Pasian in ah, mite uap zo semsem dingin ah, ama minthat zo semsem in Topa'n thupha hong pia hen cih lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah khuapihte mate, mimal kim khat ciat hong paite, tua ciangin ka pe pana khangnopih, khangno makaite hi zongin ah hong pai mimal kim khat ciat tungah, nakpi takin lungdam ing cih tua hong gen ing. Tua ciangin ah i gamdang pana hong huh mate, i ka lawm Korea-am Ngai Tawng in zong tuni a lah i ka kizep nading sumte mate hong khak ahih manin, aman zong online pan hong hi ta leh ama tungah zong lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah ka sanggamnu mate, kei zong lian a pen, Canada om hi in ah, aman zong sanggam khat hi hangin ah khatvei ciang lungdam kiko thei lo mate, lungdam ing ci hangin zong, bang ci dia, khatvei ciang hatah tawh kibang in lungdam ing kici ci thei lo in ah, hih teng panin ah note mai-ah mate, hih bang a mopawi ka bawl theih nading zong tampi tak hong huh in ah, amau zong a neih sunsun mah hong khak in ah, kei a na hong itna hong lak in ah, hih bangin ah sum tampi hong khak manin ah mopawi zong a bawl thei tuam hi ung in ah, amau tungah zong lungdam mahmah ing. A sep a bawlna khempeuh, Topa'n lawhcinna hong piaksak hen cih tua teng hong gen ing ei, lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam mahmah hang ei leh, mopa le monu in ah lungkim takin a gen nop teng gen khit tak ciangin ah, tu-in ah a tawpna lam hisak ni in ah, hun zawh thupha piakna lungdam kohna Sia Thomas Piang in ah hong neihsak hen la, tua khit tak ciangin ah a zom ah, mopate pusuakna hong hi ding a, tua pusuak hun sungin ah Innkuan Kit Leng cih la tawh tuni tak, tusun mopawite a zawhbawl a zialbawl hi ding hiang cih siapa Sampa ni leh. Lungdam hang ei metaw, ei vekpi in ah ei gil zong kial tek dih te lungdam kohna nei pah ni aw. Kong biak Topa lungdam tuni in ah Topa in hong lampih kei leh inn lamte i nasepnate a mawkna hi cih mah bangin tuni in ah nangma min suang ngiungeu in ah na tanu na tapate siangtho a namtui a manpha nangma mai le mite mai-ah hih bangin Topa teci hoih a namtui taka Topa kitenna mopawite a patna a laisang a tawpna dong nong gualzawhpih manin nangma tungah lungdam kong ko hi. Kong biak Topa aw, tuni in ah hih mopawi in ah Topa nangma minthanna hi toto henla, a diakdiakin Topa Kana mopawi sungah Topa, an Topa tuni in ah tuni ciang dong mopawi Topa om veve sungah Kana mopawi nangma i min a than mah bangin tuni in ah Topa Nemte, hiah Topa na tapa Tuante i nuntakna mopawi pumkhat suakna siangtho kitenna hang na zong Topa online pan a ente i zongin hih taka om Topa mimal khat ciat nuntakna i zongin ah nangmah man a diakdiakin khangnote nuntakna hong lawng inla, nangmah man Topa mite adingin ah teci ahih mah bangin nangmah man Topa mailamah a manawt ding a kalsuan ding vaite khempeuh ah zong Kha Siangtho mah in ah Topa hong tonpih a, Kha Siangtho man Topa innkuante hong lampih a, Kha Siangtho mah i makaihna sungah Topa na tate hong cingkem ding le Topa tuni hun le vaite khempeuh nawngkaina buaina om het lo nong gualzawhpihnate lungdam ko-in Jesu Khrist min suangin ah nangma khiphung zuanin lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei leh, siapan tawpna thungetna hong neihsak ta in ah tuni Topa in ah kitenna nuamtak hong zawhpih a, i lungdam in ah innteekte tung pan hong luang mopa le monu tung pan hi ngiat hi. Inn lam khawng a pen bel mate nu le pate u le naute in ci-in ah hiah mopa le monu in hong piak ding ci innteekte in za ing mate. Hi mate, lungdam mahmah ing in ah i vekpi in ah ding ning in ah ken tua ankuang a ding hehpih phatna hong nei ning in tua khit ciangin ah mopa monute pusuah laitakin ah innkuan kit leng la sa khawm ni. A siangtho nungta Topa Pasian, Tunpi le Nenemte leitung a nuntak sung tawntung uh nupa pumkhat suak dingin nangma geelna vaihawmna le amaute ki-itna Topa thupha nong piaksak a, tu sun in ah Topa amaute nupa itna tawh Topa kimakaihna kalsuanna sungah it le ngaih u le naute tungtawnin amaute tung panin ah hong luang thupha Topa nupa pumkhat suahna hong pai khempeuh a dingin ah nek ding dawn dingin ka maingat ding uh an lim meh lim sa limte hangin lungdamna hong ko ung. A nungta Pasian, tuni-in amaute nupa ahihna uh tawh kizui-in ah hih bangin ah Topa itna tawh hong piakkhiat ankuangte ka nek ka dawn uh ciangin ah sung le lai tawh kilemin cidamna thahatna hong piangsak a, Pa Pasian aw, damlohna natna a nei ka om khak uh a leh na tate damlo mite a dingin ah damna zatui bang hong hisak inla, ka masuan ka mabante uh a dingin tha le ngal hong guan, sepna bawlna gualzawh matutna hong pia, an le tuite hong suaksak in, a sem a bawl a gim a tawlte tungah tawldamna hong piaksak inla, na tate nupa a dingin ah zong tuni-in ah Topa khut kilen khawmin mapang khawm, sem khawm, bawl khawm a, piakkhiatna kipatna ahih mah bangin ah mailamah Topa Khazih nangma minthan nading, nu le pa lungdam kipah nading, nangma a dingin ah Topa a nungta a kipiakhia nuntakna nong hihsak nang nong piaksa ankuangte hang lungdam ko Jesu nangma min tawh thupha pia-in ka nek ka dawn dih uh Pa Pasian aw. Amen. I kimkot teng kilawmna, innkuan ki-it leng, aw ging khempeuh lungdamna, innkuan ki-it leng, lungnuam Lungdamna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le innkuan sung ki-it le hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le. Bungno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it le. Huatna etna om lohna, innkuan ki-it le. I paina tengah nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it le. Innkuan sung ki-it le. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it le. Leitung khempeuh itna ding, innkuan ki-it le. Lui king bek zong la ngaihpih, vandum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it le. Innkuan sung ki-it le. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it le. Manta e. Manta e. A zom dite an zom vo. Man kizaih dingte kizaih ding, an na dingte an na ding. Oi, tutphah tuamnate lakhia pak sai ni aw. I tutnate gate na lakhia pak vo le. Aw, sia om thei teng, sia teng tawh man kila pak ni maw le, a masa in ah.